เพราะว่าในจิตเราเนี่ยสัญญาบันทึกไว้มากปรุงแต่งใหม่ก็มีที่ยังไม่ได้บันทึกคิดแล้วไม่ได้บันทึกคิดแล้วมันก็มีมากแต่ที่ดีที่เก็บไว้โรนมาเราเอามาคิดได้ถ้าพบสิ่งไม่ดีให้ตัดให้มันหายไปต่อเราไม่เอาใช้ So in our mind, in our citta, we have all of us has sanya that recorded a lot of stuff from so many lifetimes, and at even given point, the old recorded memory might just pop up. If it's not useful for you, just let it go. คอยดูถ้ามันคิดดีคิดแล้วโปร่งคิดแล้วสบายปล่อยให้คิดถ้าคิดแล้ววุ่นวายเราเปลี่ยนความคิด If the thought that comes up is positive and after you think about it you feel energetic and light and bright, then that's fine. But if it's heavy thoughts that leads to discouragement, depression, cut it as soon as possible. เราของพิจารณาก่อนไหมครับ มาก่อนมันดีมากถ้าพบดีเราใช้ต่อถ้าพบไม่ดีตัดออกพิจารณาก่อนว่าดีไม่ดี So you should investigate or evaluate the thought whether it's good or not good. If it's good, then let's use it. But if it's not no good, get rid of it. เพื่อให้จิตเราได้แต่พลังดีๆให้มากๆได้พบได้เห็นได้ยินถ้าดีเก็บถ้าไม่ดีปฏิเสธเพื่อไม่ให้วุ่นวาย So that your mind can have more power. If those thoughts, make your mind more powerful, great. Otherwise, it's usually it can also, but the thoughts can also lead the mind into disarray. หลวงพ่อฝึกให้คิดทางที่เป็นไปได้ที่เป็นไม่ได้ตัดออกทำเลยตั้งแต่เด็กๆมาอันที่ดีที่ใช้ประโยชน์ใช้คิดที่ไม่เป็นประโยชน์เราคิดแล้วมันเกินขอบเขตที่เป็นไปไม่ได้ตัดเพื่อให้สมองเราไม่ใช้งานมาก And also to save your brain power, brain cell, you should engage into thinking in the realm of possibility. Like when I was young, if I think about something and it's possible, then I continue to work out that puzzle or thoughts. But if I think about something and it's not possible, I don't waste time spinning my wheel in those thoughts. ฉะนั้นเนี่ยปรุงขึ้นมาเรียกภาษาอะไรมากอย่างเพื่อสร้างวิมานในฝันสร้างมาในฝันภาษาไทยว่าคิดขึ้นมาเหมือนจะเป็นได้แต่มันเป็นไม่ได้ So there is there's a Thai saying that you building castle in the cloud. It's something that is not possible. So if you're gonna take time to build a castle in the cloud, that is just waste of your brain's energy. พยายามคิดที่เป็นได้และทำประโยชน์ได้มีผลสร้างดีได้พยายามคิดให้สิ่งที่ทำได้ให้มากมันจะลื่นไหลคิดอะไรทำได้คิดอะไรทำลื่นไหลแต่คิดอะไรทำไม่ได้มันจะตัน If you think of things that is possible, it would it's like it will flow well. Everything will flow well and you will feel light, energetic. If you think something that is just not possible, you feel stuck energetically. You won't feel good, and you kind of waste your brain.
คนเคยฝึกสมาธิดีสัญญาถอยถึงอดีตชาติได้ว่าเกิดมากี่ชาติแค่นั้นสมาธิดีความจำในอดีตโผล่ขึ้นมาได้ People who have good samadhi, good meditation practice, good concentration, that they can recollect memory from past lives. แล้วก็หลวงพ่อชอบเพลินดีบ้างชอบบ้างงานดีทีหลังตัดว่าไม่มีประโยชน์ผ่านนะคิดใหม่ที่ปัจจุบันนี้ไปไม่เอาเพราะเราย้อนอดีตก็ไม่ได้เลยที่เสียก็ไม่ได้ที่ได้ก็ไม่ได้มันเป็นแค่ความจำค่ะหลวงพ่อเคยคิดเข้าไปคิดเอาความจำจากชาติก่อนๆมาดูแล้วก็มันไม่มีประโยชน์เพราะมันผ่านไปเหมือนเราเด็กๆสนุกสนานพอดีทุกข์พอดีนะแต่เอามาคิดก็ไม่มีอะไรมันของเก่าของอดีตเด็กๆมีประโยชน์ People who have good meditative or good concentration can recollect memory from past lives. And when I was younger, I used to think about old memory like that. But then I realized that there's no use at all. You can't change things from the past, and it's not a beneficial way to spend my time. So I just cut it out. พยายามคิดปัจจุบันที่เป็นได้ที่ดีที่สบายที่ไม่ติดขัดให้ใช้อันนั้นดีที่เป็นได้ So you should think about present moment, things that is within your ability to create or arrange, things that won't create obstacle or ideas of actions that is possible and won't run into obstacle. เมื่อก่อนยอมชอบสร้างอารมณ์ดีเหมือนรวยมากดีมากทุกอย่างมันสร้างขึ้นคิดขึ้นแต่สนุกดีเหมือนได้ผลทีหลังมาคิดว่าไอ้นั่นมันหลอกตัวเองหลอกตัวเองให้สมหวังไม่ดีเอาใหม่คิดแต่ที่เราทำได้ปัจจุบัน Before I used to like to think about prop up my mind with good thoughts that is exciting. Think about being successful. Think about being rich. Think about positive things, and it just seems exciting. Prop myself up, bringing up the mood. But then I kind of just realized that it just takes a lot of energy and it's not very useful. So I decided to change my approach and only engage my mind to think about things that is has to do with the present moment and it's useful. That it is in the realm of possibility. คิดปัจจุบันนี้มันเกิดปัญญาแก้ไขในผลงานที่เราทำให้ได้ดีขึ้นหรือให้ผ่านอุปสรรคหรือให้มันสิ่งไม่ดีมันออกไปทำได้เอาปัจจุบันให้มากกว่าดีอนาคต So you engage your thought into present moment that you need, whether you need to fix something more than put your mind in present moment than past or future, and it's justสิ่งที่ทำได้ปัจจุบันแก้ไขไปทำไปให้ได้มันจะมีปัญญาใช้ประโยชน์ได้หมดถ้าคิดอดีตผ่านมาแล้วได้แต่น้อยถ้าคิดอนาคตยังไม่มาถึงเป็นเพ้อฝัน So think about things that it's possible that you need to may be able to do in the present moment. It will sharpen your wisdom. Fixing problem that need to be fixed or can be fixed in the present moment. Think a little bit, do a little bit, think some more, do some more. Don't think too far in the future, and because the future is not here,
and the past is no use. You can't change the past. คนจนอยู่คิดว่าตัวรวย คิดว่ารวยเพ้อฝันที่เป็นไปไม่ได้ก็เสียเวลาสมองใช้สมอง Like for example, if a poor person it would imagine that they are rich. It's just building, a castle in a dream, and it's not possible. At least not possible at that moment. ในปัจจุบันนี้พบสิ่งที่ดีแล้วแกไม่ได้ให้ผ่านอย่าเอามาคิดทำเป็นอุปสรรคต่อความสบายความสงบอย่า And in the present moment, if you come across good thing, good feeling, you keep it in your mind. If you come across negative things that is not supportive for you, don't keep it around because it will just become obstacle for you to progress. แล้วหลวงพ่อดูรายการดูที่มันเหมือนบทสอนให้เป็นบทสอนเดี๋ยวเลือกเอาถ้าเอามาใช้ประโยชน์ได้เราก็เอามาใช้ประโยชน์แล้วก็ปล่อยผ่านไปบางคนชอบมันไม่ชอบไม่ชอบเราระวังจิตอย่าไปยุ่งกับมันก็สร้างให้ชอบเราชอบตามเขาผมก็สร้างไม่ชอบตามเขาถ้าทำอย่างนั้นก็ล่ออารมณ์เราหลงไปเรื่อยๆโดยไม่ได้ของจริงพวกสร้างนิยายขึ้นพวกสร้างขึ้นเยอะสร้างหลวงพ่อเวลาหลวงพ่อดูทีวีหลวงพ่อดูว่ามีอะไรมีประโยชน์เก็บไว้แต่ไม่ไปตามชอบไม่ชอบตาม So I watch television. I sometimes watch television. When I watch television, I pay very close. I'm very careful not to let my mind following into, the emotional things that the programs likes to, stir it up in us. Like, especially not to let my mind engage in liking and disliking, which is, is the whole key of the show. But I watch for any information that can be useful now, can be useful in the future. I learn what I can and just dump the rest. ตามนิยายไม่สิ้นสุดต้องสร้าง ก็ขออนุญาตนะครับอย่างตอนที่ว่าที่คนเขาคิดว่าจะรวยอะไรอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยครับคืออย่างในคนการทำงานของคนเนี่ยบางคนเขาคิดว่าเขาจะรวยเขาก็เลยมีความมานะพยายามเพื่อที่จะให้ไปถึงจุดนั้นอันนั้นมันคือของทางโลกเนี่ยครับมันจะยังไงมันจะเกี่ยวกับตรงทางธรรมนี่ยังไงครับอันนั้นคิดได้แต่อย่าให้เกินความจริงคิดที่มันเป็นไปได้ดีกว่าคิดในทางเป็นไปได้มันจะสำเร็จผลเกินเลยที่เป็นไม่ได้ที่เป็นไม่ได้ตัดออกกันหมดเลยเป็นคิดก็เป็นไม่ได้ความคิดนั้นเหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่า Yeah, what I'm asking is that what about when the people who in the material world when they suppose somebody want to be rich and they want to try their best to achieve that to be rich like that he said that's good but cannot be overly like beyond the grab make it reasonable that with your capacity everything you can reach that richness but not like overthinking that I'd be rich beyond everybody else or something like that yeah พี่แพทย์แพทย์หน่อยโอเคแล้วพระที่ศึกปกติเป็นคารวะคนจนใช่ไหมครับแล้วทำไมเป็นยังไงครับ ก่อนศึกคิดว่าดีทุกอย่างพอศึกแล้วไม่สมหวังไม่เป็นความจริงที่คิดไม่ได้เหมือนคิดแต่ก่อนศึกคิดไม่ได้ทุกอย่างแต่ศึกแล้วไม่ได้
เลยเป็นผู้ผิดหวัง Now we asked him, he said, why people who was a monk before and after this robe, they all not successful in Luang Por said, before this robe, they think that everything gonna be good for them. They think for themselves that it's all gonna be good out there. But then when this really actually came out, it's not like that. That's what they wish for, that's what they think for. ยังอารมณ์หลอกหรือถูกหลอกตัวเองหลอกตัวเองหลอกตัวเองให้สมหวังหลอกตัวเองให้เป็นผลดีแต่ไม่เป็นดีเพราะว่าถูกหลอกอารมณ์หลอก Yeah, sometimes it's our emotion or our mood lie to ourselves. Sometimes we also lie to ourselves. Yeah, that is gonna be good. We lie to ourselves. ก่อนบวช10 พรรษาสมัยก่อนครับแต่ก่อนบวชทำงานในโลกไม่มีปัญหาครับแต่สึกแล้วทำงานในโลกใช่ ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับใช่คือไม่ชำนาญแล้วมันผ่านไปแล้วแต่ฝ่ายทำเนี่ยไปอีกแบบนึงทำอีกแบบนึงแล้วหลวงพ่อขอโทษนะแล้วคนที่ศึกมาผมสังเกตแล้วเป็นอย่างนั้นเยอะมากใช่มันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตอนบวชอยู่นั้นความคิดว่าจะได้ผลถ้าเราออกไปนั่นคือมากอย่างนั้นแต่พอออกไปไม่เหมือนที่คิดก็ผิดหวังไปเราก็ยิ่งผิดหวังยิ่งท้อถอยแล้วก็เฟะไปโน่นเฟะไปนี่แล้วเราจะแก้ได้ด้วยวิธีไหนครับพ่อก็ต้องแก้ตัวเองแต่ก็ไม่คิดแก้ตัวเองแก้ตัวเองยังไงครับให้ทำที่ทำได้อย่าทะเยอทะยานไปที่ทำไม่ได้และจะได้เพราะทำได้แต่นี่ว่าได้น้อยไม่เอาต้องเอาให้ได้มากมีน้อยไม่เอาต้องเอามีมากไปหวังให้ได้เกินบารมีหรือเหตุผลเป็นไปไม่ได้แต่พยายามให้ได้เสียเวลาเยอะศึกไปแล้วเยอะเสียเวลาใช่แต่แอมช่วยจังนะครับเพราะคุณติดจังไม่ได้จะใครจะไปลองโอเค so based on what Nabi asked and then I add to Luang Por that why so many monks after they disrobe they become unsuccessful in life and many of them happen like that he said because before they disrobe they all expect everything gonna be good from what they practice and they hope for like over the reality and then when actually came out it's not like what they were thinking in themselves so that's why when they live in the mundane world material world they always want to get something more than actually happen and that's why when they see like that they คือพอมองคิดมันง่ายแต่ทำมันยาก it's easy to think but actually doing is very difficult so that's why they are not successful because they always think much more than what they can do so they become disappointed and the more they're disappointed the more they feel discouraged and then the more they discouraged the more they stop trying and so Luang Por said to how to deal with that is that they should think about accomplishing things within the range of possibility and work hard to accomplish it and then build that confidence like doing little by little มองมันคนอื่นโง่ง่ายนิดเดียวทำให้ไม่ทำอย่างนั้นทำนั้นจะรวยทำนั้นจะได้ดีคิดออกแต่พอไปออกไปจริงๆตัวเองก็ทำไม่ได้when we are in the monkhood when we look at other people it's so easy you can just do this and do that and then you can be rich just easy but we think it ourselves but actually when we get out we actually cannot do like what we think but we can build up so อันนี้คือเป็นสังขารตัวสังขารปรุงให้จะเป็นได้แต่ลืมย้อนคิดบารมีปัญญาสามารถเราได้อย่างนั้นไหมso it's a kind of proliferation of that person but then actually when they get out do they have that kind of parami to get that result
ส่วนมากจะผิดพลาดเพราะคิดเกินบารมี Mm. คิดเกินปัญญา คิดเกินความสามารถ Yeah. Normally, they think beyond their barami, their wisdom, think beyond their wisdom, and think beyond their capacity. So that's why they cannot reach the goal. เราคิดจะค้าขายรวย แต่คิดแต่ค้าขายรวยคิดผล แต่เหตุมันเนี่ยยังไม่ได้ทำและยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่เข้าใจเหตุ แต่คิดเอาแต่ผล They think like, okay, if they go to do the business, they will be rich. But that is the result of they see the richness. But the cost, the way to work itself to that level, they did not see it. มันเราไปเที่ยวสนุกคิดว่าสนุกมากไปเที่ยวแต่ไปจริงไม่ใช่สนุก Yeah. มัน Like ทุกข์ sometimes, มากกว่า like sometimes when people think about go to travel, they're gonna have fun and everything. But when actually going there, they don't have fun. Something like that. สงสัยว่าพระที่สุกแล้วเป็นคารวะก็ไม่หิวเงินไม่หิวต้องเป็นคนรวยเหมือนกับคารวะธรรมดา ใช่ ก็คือคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เกิดแก่เจ็บตายทำไมต้องหิวต้องเป็นคนรวยใช่ไหม ไม่ต้องไม่ทะเยอทะยานอยากเป็นคนรวย เพราะว่าปล่อยวางมากไป ก็ เพราะว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถือสันโดษในโลกมันไม่ได้เพราะโลกมันก้าวไปสู่ความเจริญมันก้าวไปความเป็นความมี แต่ไปคิดกลับกัน มันไม่ได้อะไรโลกทำไมเอาไปทำไมเกิดแก่เจ็บตายเอาไปก็ตายรวยก็ตายดีก็ตายเอาไปทำไมแต่มาคิดในวิสัยโลกกับวิสัยธรรมมันคนละอัน so you can't bring Nabi asked like maybe because the monks the previous monks like ex-monks they think more because they see anicca dukkha anatta they don't have the drive or the desire to be rich like ordinary people lay people who never ordained and Luang Por said trying to think of like exclusion no not the word exclusion I'm looking for a word like recluse like you can't think like a recluse and being in the world you won't get anywhere like the world is moving ahead all the time you can't try to use the recluse or people who seek the monks the monastic mindset to be in the world if you don't keep up moving up with the world you will basically becoming setback yeah คืออยู่ในโลกเนี่ยถ้าไม่พยายามถ้ามันคิดสันโดษมันไม่ได้ต้องทำต้องอะไรใช่ไหมคะว่าแอมลืมไปหมดแล้วพ่อพูดว่าอะไรนะต้องทำต้องโลภต้องคือคิดง่ายแต่ทำยากคิดถ้าทำอย่างนั้นรวยทำนี่รวยทำไมก็ไม่ทำคิดเหมือนคนโง่อ๋อแต่คือเขาบอกว่านักพวกทิศที่สึกเนี่ยบางทีคือเขาไม่ได้คิดอยากรวยไงคือเขาคิดอันนี้จังทุกขังอนัตตาไม่ต้องรวยมากหรอกเอาแค่แบบมีพอกินขอปฏิบัติไปด้วยดีกว่าอันนั้นก็ดีไปอย่างแต่ต้องเข้าสันโดษได้เมื่อเวลาเป็นอยู่อยากไม่เหมือนเพื่อนสิอยากได้เหมือนเพื่อนตรงนี้ก็เสียก็มีรถอยากมีรถด้วยแต่ไม่มีเงินก็อยากนั้นได้อยากได้เขาด้วยตัวนี้ที่ผิดพลาดไม่มีทุนไม่มีเงินที่จะทำแต่ว่าออกไปจะเป็นกับเขาเหมือนเขาแต่เขาวันทำมาลำบากมากกว่าจะได้แต่นี่คิดง่ายแต่ไม่ได้อะไรเยอะที่พูดนี่สุดท้ายแล้วผิดพลาด so if they sometimes they think easy plan thinking of easy getting rich or they kind of feel like I don't need to get rich I understand getting rich is impermanent anyway why bother about work I rather just have simple life and practice a lot but then at the end the world is moving ahead and you don't keep up with that moving
you'll be behind. The people, they will see, oh yeah, my neighbor has a car, my family has this, my family has that. If they trying to, not putting much effort into engaging into the world, into livelihood, they ended up having less than other people, and it can cause some resentment as well. ขอดูพยัญชนะคืออย่างนี้นะคือเพราะฉะนั้นทางโลกกับทางธรรมคนละทางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาสำหรับคนปฏิบัติธรรมเหมือนกันมันอยู่เหมือนกับตรงกลางระหว่างทางโลกกับทางธรรมมันก็เลยทำให้คนปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เจอปัญหานี้เยอะเหมือนกันแล้วจะแก้ด้วยวิธีไหนดีหลวงพ่อมันเรียกว่าคนจะคิดจะได้กันคิดแต่ความสุขความสบายพอได้กันแล้วไม่ใช่อย่างนั้น มันไปเจอความไม่สุขไม่สบายเข้าใจไหมได้อะไรนะครับได้ผัวเมียถ้าได้ผัวเมียจะรักกันมากรักในความคิดแต่ออกไปจริงๆไปได้กันจริงไม่ใช่แล้วมันไม่อย่างที่คิดทุกคนเหมือนกันไม่อย่างที่คิดมันไปคนละมุมและคนอย่างแล้วใช่คนละอย่างแล้วอย่างคนที่แบบว่าปฏิบัติธรรมที่อยากจะออกจากทางโลกเนี่ยครับมันก็จะไปทางธรรมแต่ยังออกไปทางธรรมโดยตรงไม่ได้ไม่ได้มันก็ทางโลกก็เลยเสื่อมลงอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงดีต้องใช้ปัญญาต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าเราอยู่อย่างไรให้เป็นสุขในทางโลกต้องหาให้เจอแต่ก่อนศึกต้องหาเจอก่อนแต่มันศึกไปหาเนี่ยมันคือบางคนไม่ได้บวชแต่ว่าคือพอยิ่งปฏิบัติทำมากขึ้นก็ยิ่งเบื่อโลกมากขึ้นไม่อยากทำงานทำการเพราะเป็นเยอะมากเลยเยอะเป็นเยอะทำไงดีล่ะครับคือเลยขอปัญญาเลยค่ะเขาไม่คิดเหตุผลว่าอยู่ทางโลกมันบังคับไว้ให้มีทุกอย่างแต่ถ้าอยู่ทางธรรมไม่มีก็อยู่ได้แต่ถ้าอยู่ทายานต้องไปมีเมื่อสึกออกไปมันไม่เหมือนที่คิดมันต้องพร้อมด้วยบารมีปัญญาสามารถบารมีปัญญาสามารถถ้าขาดบารมีก็เป็นไปไม่ได้ขาดปัญญาก็ไม่ทันโลกขาดความสามารถก็ไม่เหมือนเขาที่เขาทำได้แต่เราเห็นว่าง่ายมันไม่ง่ายไม่มีบารมีไม่มีปัญญาบารมีความสามารถปัญญาบารมีอยู่ทางโลก So Pat asked หลวงพ่อ likewise like people who practice like us practicing the Dharma and find certain kind of caught up between the two worlds caught up between the two worlds one world is the Dharma world, the other world is the worldly world, but you kind of not ordained, so you caught up. You have jobs and house and payments, and but you wanted to move more and more deeper into spiritual, and some of us can feel stuck in the middle, and then it may be that don't do. You're not neither here nor there. And Luang Por said you have to use panya. You have to use panya. You have to. You're in the world. You need to understand yourself. What is required for you to be in the world to be happy. And if you plan to do something, you need to understand how much parami it requires, how much wisdom is required, how much ability it requires. Whether you have all those three. And if you want to be in the world, then you need to at least understand you are firmly in the world, and do what it takes to be successful to some degree, because everybody needs to have we all need to have the things that people have. When there's a car, we need to have a car. When there's internet, we need to have the internet. We can't, because we are not. When people in the world, you're not monastic, you are not recluse. You can't just shave off and say, I'm just gonna live with one bowl. หลวงพ่อตั้งแต่เป็นฆราวาสมาอยู่ในความเห็นเราเห็นเขาว่าคนรวยมันเป็นสุขขนาดไหน
ก็มันทุกข์กับรวยไอ้คนที่มีชื่อเสียงมันก็ทุกข์กับเรื่องแค่ชื่อเสียงรวมแล้วที่เราคิดผิดพลาดหมดว่าดีแต่พอเห็นเป็นความจริงข้ามไม่ใช่ดีคนชั่วชั่วคนดีค่ะแต่ทีนี้ถ้าเป็นคารวาสเนี่ยแล้วจากหลวงพ่อบอกให้ตัดสินใจว่าจะเอาสักขนาดไหนแล้วถ้าเขาบอกเขาตัดสินใจว่าจะเอาขนาดไหนดีล่ะคะหลวงพ่อคือเอามากมันก็ทุกข์ไม่เอาเลยมันก็ทุกข์อีกนะถ้าคนรักสันโดษได้พอกินพอใช้พอแล้วก็มันไม่เดือดร้อนแต่นี่อยากมีเหมือนเขาอยากมีเหมือนเขาอยากมีทุกอย่างเท่าที่อยากมีไอ้ตัวนี้ยังลำบากมากอยากได้ทางกินให้ได้เท่าไหร่ก็ได้แต่เงินไม่มีอยากได้แต่ทุนไม่มีอยากเป็นใหญ่ในสังคมกับเขาบ้างก็ปัญญาไม่มี On the other hand, there's a lot of danger in grasping for more success in the world. You know, I've seen rich people, they have suffering like rich people. Famous people have famous people suffering. So that you have to decide where you want to be in the world. Are you going to have everything latest and greatest gadgets that your neighbor have? Then you need to prepare yourself for that. Or if you feel like you can just live simply, have simple lifestyle, and not gonna worry about it, not gonna worry about all the greatest, you know, and not worry about keeping up with the Jones, then that's okay. But you kind of have to be realistic about who you are and what you're expecting. ทุกคนถ้าพอใจในสิ่งที่มีอยู่จากทางโลกทางธรรมมันสบายหมดแต่ไม่พอใจสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พอไม่ใช่เหมือนคิดกับทำกับได้คนละอย่าง So if everybody the key is, are you happy with what you have, what you are? If you can be happy with what you have, what you are, then you can be happy. Whether you are in the world or in the monastic world and in the worldly world. But there is that tendency that we might not be happy also anywhere we are. เนี่ยเรามาดูผลของบุญบารมีเราได้มากแต่ให้เขาหมดถ้าเก็บเรารวยมากแต่คนอยากรวยมากมันไม่มีที่เก็บมันไม่ได้ไม่มีที่เก็บเพราะไม่ได้ So let's take a look at the result of parami of punya and good deeds. I make lots of money. I got lots of dana, but I gave them all away. I don't have anything. No savings. No bank account. Some people, if I want to be rich, I could be rich, but I don't care. I just gave all my money away. All the time, whenever I get money, I gave it away. So, but some people, they want to be rich, but they have no money to save, even though they're good saver, but no money to save. คนไม่อยากได้แต่คนอยากง่ายแต่คนอยากได้ไม่มีใครอยากง่ายมันกลับกันตรงนี้สัจธรรมเป็นแบบนั้นอย่างนั้น So it's kind of often the case that people who don't want anything get you know other people want to give them stuff want to offer them and they're not getting and people who want are not getting เป็นผลมากกว่ามันเป็นผลของตัวเองมากที่จะได้หรือไม่ได้มากเป็นผลแต่ว่าจิตมันข้ามไปให้ได้เหมือนเขาที่มีมากข้ามไปเลยไม่ได้คือมันเป็นผลของบารมีบุญที่เราทำมาบารมีใช่ได้แค่ไหนมันได้แค่คือจิตนี่มันไม่รู้ว่าเราควรจะได้แค่ไหนมันคิดเอาเยอะๆไว้ก่อนอ๋อใช่คือบางทีคิดไม่มีพื้นฐานไม่มีเหตุผลคิดในที่ไม่มีเหตุผลจะเป็นได้แ
แต่ความคิดนั้นเหลวไปมันสร้างวิมานในฝันแต่ไม่ได้วิมานเหลวไปเราคิดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ So it's like something to do with, you know, parami as well. It's like parami, how much your parami would carry you. And a lot of people like to think about dream bigger than they can accomplish, than they able to achieve, or their ability, their parami and their wisdom can carry them. พระที่ไปทำเสือกระบี่อยากทำเหมือนหลวงพ่ออยากมีทุกอย่างให้เจริญทุกอย่างเหมือนหลวงพ่อแต่มันทำไม่ได้ อยากจะสร้างวัดให้เหมือนหลวงพ่อ เหมือนหลวงพ่อแต่มันทำไม่ได้ So many monks who visited Wat Tham Sua in Krabi wanted to build a temple like Luang Por Jamnian built Wat Tham Sua, and want to have a famous temple that has hundreds of people visiting every day, but they can't do it. บารมีเขาไม่พอไม่พร้อม It's not ready. They're not ready. The parami is not enough, and it's not the right challenge for them at that time. ที่เราทำไว้เดี๋ยวนี้อาศัยของเก่าเยอะที่เราทำไว้ทั้งหมดที่อยู่กันได้ ที่หลวงพ่อทำไว้ แต่เขาอาศัยของเก่านั่นที่เราทำนั้นอยู่ อ๋อพวกที่อยู่ตอนนี้นะคะ ใช่ เขาก็อยู่ไปเรื่อย อยู่ไว้เรื่อยๆเราทำไว้ก่อนเลย ๆ and some people rely on other people's parami. Like I built this Wat Tham Sua, and now a lot of monks and nuns got to live there. It's they get to enjoy the result of my work. ที่นักท่องเที่ยวไปมากเพราะเราทำชื่อเสียงไว้เอาใจนักท่องเที่ยวดูแลอย่างดีทีนี้พอเราไม่อยู่แต่ผลเก่ายังอยู่ยังอาศัยได้ And like Wat Tham Sua has a lot of visitors, tourists, visitor kind of thing. Because, and even today, there's still lots of visitors because it is the result from past action that I trained people in the community to take very good care of visitors. So that reputation is still lasting or still trailing, and the community is still receiving the outcome of that action that actually had started in the past. เหมือนกินบุญเก่าค่ะหลวงพ่อ จะกินเงินก่อน In Thai, we have a saying that you eating out of your old good karma, which means that you're not adding to it. จะได้ไม่ยังนานดึงจะได้ไม่ยังจะได้ยังว่า วันนี้หลวงพ่อฉันน้ำเก่ง Philip just said that he drank also a cup. He drank 2 cups before he started. ถ้าเขามาบอกมันเบื่อมันเฉย ครับ ๆแต่พอเขาบอกมีประโยชน์ดี ครับ I said that when they reminded me that this has benefit, okay. If no one reminded me, I just kind of คือจิตหลวงพ่อมันอยู่นิ่งไม่ทะเยอทะยานอะไรทุกอย่างแต่ทำได้ทุกอย่างไปได้ทุกอย่างทำก็ได้ทุกอย่างแต่ตัวจริงมันนิ่งมันเบื่อการปรุงแต่งเบื่อในโลกแต่ทำได้แต่จิตจริงๆมันเบื่อเพราะมันเห็นทุกอย่างแล้วมีทุกอย่างแล้วเห็นมาหมดแล้วมันกระทั่งนั่นเองเกิดแก่เจ็บตายหรือเกิดดับหรือได้มาก็หมดไปตามทำหน้าที่มันรู้ทุกเรื่องเลยมันเบื่อ So the nature of my chitta is kind of it's just very still because it has the dispassion, sense awareness of the world. It's seen everything. It's understand, everything is come and go. You gain, you lose. Whatever gain you have, you will lose. So
it just content being still, but it's ready to do work any moment. Engage, you can engage, it can be applied to whatever needs to be done. But if you leave it, it just stays still. คือถ้าเกิดว่าไม่มีใครบอกหลวงพ่อก็ไม่ฉันน้ำให้มันอยู่เฉย เฉยๆทั้งวันก็ได้ทุกอย่างที่การฉันนี่เขาให้ฉันแต่ตัวจริงของเรามันเฉยๆมันไม่หิวอะไร ไม่ชอบอะไรถามชอบอะไรบ้างไหมไม่ได้ชอบ There's not like the water. If people offer it to me, I drink a little bit, but I don't have the desire, craving to want to eat this or drink that. The food, if they bring it to me, I eat out of duty, but I didn't like the mind, the citta didn't like anything. It doesn't like anything. It just kind of same old. But I eat out of the sense of duty. ไม่ปรุงแต่งไม่แสวงหาคนส่วนมากชอบปรุงแต่งชอบแสวงหาแต่จิตหลวงพ่อไม่ปรุงแต่งไม่แสวงหา My mind has stopped ปรุงแต่ง proliferation or bringing like mental volition. There's no mental volition and not seeking anything. It's not craving anything. Most people's mind like to proliferate and always seeking something, craving something. ไม่แสวงหาไม่อยากได้นั้นไม่อยากได้นี้บางคนแสวงหานั้นแสวงหานี้อยากได้อยากนี้แต่หลวงพ่อไม่คิดว่าของที่หลวงพ่อแผนทำนี้เห็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วไม่เห็นเพิ่ม ค่ะอ๋อไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้เพิ่ม so มันไม่แสวงหาใหม่ ไม่ได้หาใหม่ และไม่อยากได้ใหม่ ไม่อยากได้ใหม่มีแต่คนเอามาให้ค่ะ ใช่ like my mind's like that. It doesn't seek anything. You see the stuff that I hang around my body or in my pocket. These are old stuff. They've been like this for many years now. I don't go out to search for anything anymore to add to the collection. There might be some stuff that people offer to me. มันทะเยอทะยานมาแล้วมันสุดพอสุดแล้วมันเบื่อมันกินอิ่มแล้วเบื่อ ค่ะ พอสุดแล้วมันเบื่อ สุดแล้วมันเบื่อ รู้หมดแล้วเห็นหมดแล้วมันเบื่อบางคนที่ไม่เบื่ออยากได้เรื่อยอยากมีนี่อยากได้นั่นนะอยากได้ไปเรื่อยมันก็ไม่เบื่อเพราะความอยากไม่สิ้นสุด But previously my citta has the striving, has the seeking, has gone. You can say ambition. Had ambition. It has ambition until it's just full ambition, like to the top. And then once that reached the top, then it's just seen it all, got it all. So what else to be there? What else I need? So it's just become dispassion. And หลวงพ่อคะถ้าอย่างนี้คือการที่เราจะเบื่อได้นี่มันต้องเคยมีมาก่อนถึงเบื่อไหมคะมันเป็นผลก่อผลใหม่เบื่อมาแล้วทุกชาติก็ได้มาชาตินี้ก็เบื่ออีกทีนี้ผลบุญบารมีที่เราให้ทานมันเป็นลาภเกิดทำให้ได้โน่นมาได้นี่มาผลได้มาเราก็ช่วยคนอื่นได้มาก็ช่วยคนอื่นมันเป็นผลเหมือนฤาษีวลีไม่อยากได้เลยแต่ก็ชอบให้ได้ให้ก็ให้คนอื่นตลอดไม่อยากได้แต่ก็ให้ก็อยากได้ผลเก่าค่ะแล้วความเบื่อนี้ก็มันมาจากของเก่าเหมือนกันใช่ก็แม่เศรษฐีสั่งคุยกันระวังนะของมีค่าเรานะฤาษีวลีมองตรงไหนต้องให้หมดต้องเก็บอุตส่าห์ไปเก็บไว้อย่างดีพอพระศิวลีมาเอาไปเอามาเก็บไว้ตรงไหนถึงเก็บก็ไม่เหลือแต่พอมองปุ๊บก็ให้ดีคือ
การให้พระศรีวิลีมานานมากแล้วก็เพื่อจะอ่าน And this is kind of a result of past accumulation. So both the dispassion, the world weariness is also past accumulation. Who knows how many lifetimes I've been through this. You've seen it. So earlier the interpreter asked the question like, do you have to see it all, had it all before you had this passion? Like, do you have to have experience before you get tired of it? And the answer was, some of this is past accumulation. You know, the sense of dispassion or awareness has probably been there for many lifetimes. And also, the result of my past accumulation, even though I had no desire for anything, there's still, I received like, there's just still the money coming in, flowing in, objects, money, offerings. I don't care, so I just give them away. But it was coming in even without my attempt to do anything because of past accumulation. This is kind of similar to the story of Prasivali, one of the great disciples of the Buddha, whereby he had so accumulated the parami on giving that in his last lifetime, wherever he went, people want to offer him things. Even the most stingy person, they heard of his reputation and they were telling themselves, oh, Prasivali is coming. They said that people can't help themselves but offering him things. Let's lock this away, lock all the valuables away. And then when they actually saw him, they just go and unlock all the valuable and offer to him. พระเจ้าพระพุทธะว่าพระเจ้านำให้คนขอทานเสียศักดิ์ศรีเสียตระกูลถ้าพระฆ่าในเขตกรุงเทวะให้ฆ่าหมดถ้าพระในเขตให้ฆ่าหมดจ้างโจรไว้มาใครเป็นคนทำคะพระเจ้าสุภพุทธะเป็นพี่ชายของจุโตทนะเป็นลุงของพระเจ้าจ้างโจรว่าถ้าพระมาเขตนี้ฆ่าให้หมดเป็นคนขอทานไม่ดีเสียชื่อเสียศักดิ์ศรีแต่โจรพอเห็นพระศิวลีเอาเงินมาให้หมดที่รับจ้างมาให้หมดนึกให้แต่ไม่นึกค่า So the Prasivali, that phenomenon is the result, like the fruit of many lifetimes of past accumulation. So even when he went somewhere to to a kingdom of the Buddha's uncle, who was a king, and he was really upset that the Buddha became a wandering ascetic. He said, well, why did a prince, royal family has to be beggars? So so he hired terrorists, like a small band of bandits, to kill any monks under the Buddha's, disciples of the Buddha on site if they ever come to Tewaha Nakhon. And the bandit saw Prasivali came instead of the bandit that was hired, like the assassin. Instead of killing Prasivali, they brought all their money to offer. ลืมค่าอยากให้มันแล้วยังหามีแต่บางไม่อยากผล That was the fruit of his accumulation and his parami. แต่คนองค์อื่นไม่ได้ไปโอกาสพระพุทธเจ้าเลยให้พระศิวลีไปองค์อื่นไม่ให้ไป But other monks, if they gone, there, their life would be in danger. The Buddha didn't want other monks to go, but he allowed Prasivali to go. ผลเก่าทำแต่มีอะไรบ้างก็คุยกัน So anyone has any questions?
Luang Por, when I'm in meditation and I think pleasant thoughts about my house or my garden, which I love, I feel a contraction in my diaphragm and then a warm sense of sukha rises up in my body. It's sort of a multiple step. multiple step เดี๋ยวเขาถามคืออันนี้คำถามยาวหน่อยนะคะแอมจะแปลเป็นทีละนิดละนิดเขาบอกว่าเวลาเขาปฏิบัติธรรมอยู่นั่งสมาธิอยู่แล้วเขาคิดถึงบ้านคิดถึงสวนของเขาหลังบ้านซึ่งเขารักมากแล้วมันเหมือนกับกระบังลมเนี่ยค่ะมันหดตัวลงแล้วก็ความมีสุขเกิดขึ้น And when I have kilesas of anger or resentment, I feel them on the inside of the front of my ribcage, tightening of the muscle, and a feeling of physical pain in the body. คือถ้าเวลาเขามีกิเลสเกิดโดยเฉพาะความโกรธเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในกระดูกซี่โครงของเราเนี่ยค่ะมันหดตัวแล้วรู้สึกมันเจ็บ And when I take my awareness and look closely at the muscle contraction and see the anicca and anatta there, the muscle will relax and the pain and I think the kilesa, or at least the kilesa goes down. บอกว่าเวลาถ้าเกิดว่าเขาเห็นหลังจากตรงนั้นเขาก็เข้าไปดูเห็นว่าไอ้ตัวที่มันกล้ามเนื้อที่มันหดตัวเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็คลายตัวลงแล้วความโกรธก็ลดลง So the question is this right view or deluded? And is this a skillful way to practice? คือเขาถามว่าอันนี้เนี่ยเขาทำถูกไหมคะแล้วเป็นวิธีที่ดีกับการจัดการกับกิเลสไหมครับมันเป็นความรู้ในตัวเราเองจะถ่ายทอดให้ใครก็ไม่ได้แต่เป็นประโยชน์คนอื่นก็ไม่ได้แต่เป็นความรู้ตัวเองชอบสังเกตตัวเองชอบดูตัวเองจนเห็นทุกอย่างเป็นการสังเกตเห็นของตัวเอง This is the knowledge that rises from your own observation, your self-observation. You like to observe yourself, and it's you can't really share it with other people. They won't get it. เมื่อสังเกตมันก็เห็นเพราะว่าญาณมันสามารถรู้เห็นแต่คนส่วนใหญ่ก็ชอบดูข้างนอกชอบไปดูข้างนอก Most people they're interested more in the external outside, and you like to see within. When you pay attention, you would notice this thing. Yana will tell you. มาดูข้างนอกเขาไม่เห็นข้างใน When you look outside, you won't see the inside. นี่ชอบดูข้างในเขาไม่เห็นข้างใน When you like to see inside, you see the inside. ยิ่งสังเกตเท่าไหร่ยิ่งเห็นมากเท่านั้นเพราะมันละเอียด The more you pay attention there, the more minute nuances you will see, because it's very like lots of nuances. แล้วเขาถามว่าทำอย่างนี้ถูกไหมคือดีไหมเหมาะสมไหมครับหลวงพ่อเป็นปัญญานี่ถ้าไปใช้ทางกรรมฐานนั่นดีพิจารณาแยกได้หมดแต่ถ้าเห็นธรรมชาติตัวเองแต่ถ้าไปใช้แบบกรรมฐานให้ละเอียดดีกรรมฐานนั้นยังพิจารณามากไปนะตามากสุญญตามากบางคนนิพพานเพิ่มขึ้นมาก This is good for meditation practice. And there's a but somewhere, but I'm not sure where's the but. Are there traps in this practice? I can see how I can become very attached to this fine view. What other dangers might there be in this practice? คือ
ปฏิบัติแบบนี้มันจะมีผลเสียยังไงไหมคะหลวงพ่ออย่างเช่นเขาก็ทราบว่าคือเราอาจจะไปยึดติดกับการทำแบบนี้ก็ได้ก็ชอบก็ทำเรื่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการยึดติดว่ามีหลวงพ่อมีข้อคิดเห็นยังไงไหมคะยืนยันว่าเราควรพลิกเอาปัญญาไปเห็นด้วยเห็นร่างกายไม่เที่ยงเห็นร่างกายเปลี่ยนแปลงเป็นทุกคนมีตัวตนให้เอาปัญญาเข้าไปใส่ในการเห็นในวิปัสสนาเห็นว่าร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีใช่หลวงพ่อ thinks that you should also apply wisdom in seeing to see the body as not as ever changing as suffering as not self but the way you did is also good for vipassana practice and go deeper and it helps letting go of kilesa as well. So as I look as well, and try to look at the chitta, it appears to me like a torus, like a donut, like a hurricane with an eye in the center. Is this right view? And should I explore what's in the center? เขาบอกว่าเขาเอามองเข้าไปในจิตสังเกตว่าจิตเนี่ยมันเหมือนเฮอริเคนซึ่งมีหมุนอยู่รอบๆแล้วข้างในตรงกลางมันว่างอยู่เหมือนโดนัทนะคะแล้วเขาก็ถามว่าแล้วเขาควรจะเข้าไปพิจารณาถึงตรงกลางมันหรือเปล่าว่ามันมีอะไรบ้างนั้นเพื่อความรู้เหมือนแพทย์เรียนร่างกายทุกส่วนต้องรู้ให้หมดแล้วก็ไปรักษาคนแต่นี่เรารู้แล้วถ้ามาพิจารณากรรมฐานก็ดีเป็นวิปัสสนาจะนิพพิทยานความเบื่อหน่ายจะเกิดแต่เห็นแล้วธรรมดาไม่พิจารณามันก็ธรรมดาคือพิจารณาต้องพิจารณานิจังทุกขังอนัตตา so if you can learn about it dissect it like a medical doctor learn every part of the anatomy and if the best would be if you add the view of anicca dukkha and anatta into it for letting go นักปฏิบัติธรรมเราแพทย์น่าจะสำเร็จทุกคนผมแยกร่างกายหมดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยไม่ใช่เพราะเขานึกวิชาการไม่ได้นึกว่าลงนั้นให้เบื่อกิเลสเห็นร่างกายหน้าป่วยก็มีแต่ไม่มาพิจารณาให้เบื่อหน่ายพิจารณาว่าร่างกายเป็นอย่างนี้ตายแล้วเป็นอย่างเน่าอย่างนี้รู้ตามวิชาการแต่ไม่ใช่เอามาใช้พิจารณาจริงแพทย์ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ like the medical doctor some people ask like well shouldn't medical students become arahants because they know all the little different parts of the body they can dissect the body and I said no because they take the information in as academically and they have academic interest but they didn't apply the information toward letting go and freedom from suffering so like you have to apply anicca dukkha anatta and see it so that see the inherent suffering so that you would come to the sense of dispassion weariness and let go so it doesn't matter what its shape is ถ้าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นว่าต้องรู้ว่าจิตมันจะเป็นรูปทรงโดนัทแบบไหนได้แต่ถ้ารู้แล้วพิจารณาประมาณฐานมันไม่เที่ยงอย่างนี้มันเกิดดับอย่างนี้ You can know it as a donut it's okay but you have to once you see it you have to bring it into like vipassana practice seeing the changing nature of the donut seeing the inherent dissatisfaction nature seeing the not self nature to be able to let go
เจตนาเพื่อจะรู้แจ้งเรื่องอนัตตาเอาทราบสอบพิจารณาแล้วก็สลดใจก้าวเห็นธรรมะการพิจารณาเพื่อหลักแพทย์ก็ตามหน้าที่ไม่ได้เบื่อทำหน้าที่ So it's about intention. What is your intention? If you intention to examine a corpse so that you can arrive at the sense of dispassion and see the Dharma and be able to let go, that would be where you go. And if you are examining the corpse just academically so that you can document and the information and share with other people, then that would be the direction you go. นางเทมาเป็นคนสวยที่สุดในยุคนั้นเมื่อตายลงเพราะให้พระเจ้าให้ไปพิจารณาร่างกาย So at the time of the Buddha, there was a courtesan called Sirima. She was the most beautiful woman of the time. When she died, her brother donated her corpse to the Buddha. And the Buddha then had the corpse paraded around town, so for people to be able to see. ได้เป็นทหารกันจำนวนมาก เพราะว่าสวยที่สุดและกลับไม่สวยที่สุดในคนเดียวกัน Lots of people became enlightened because of the drastic change from the most beautiful woman in the world turned into the most disgusting thing. นิดเดียวว่าเอาไปพิจารณากรรมฐานก็สำเร็จแต่ที่หลงว่าสวยก็หลงไปมันไม่สำเร็จ So it's very subtle differences, like the intention is to look at that corpse so that you can become free from the grabs of attachment to physical beauty, and then you can be free of it. But if for people who don't have that intention, they don't want to look or they don't look closely enough without intention, then that opportunity is lost. เป็นกับเจตนาว่าจะเห็นไปทางไหนเมื่อร่างกายหน้าเปิดพองแล้วจะไปในทางกรรมฐานก็บรรลุธรรมด้วยการละกิเลสแต่ถ้าไม่มีกรรมฐานเสียดายคนสวยมาตายกับเสียใจ So it's about the intention. If you want you intent on letting go, seeing the truth while letting go, then you see the impermanent nature, unreliable nature of beauty, and leads to dispassion, letting go, freedom from sufferings. And if you don't have that intention, then you may start thinking, oh, this is so sad. The most beautiful woman dying so young. She should have had much longer life. ญาณปัญญาคนละอันเห็นซากศพอันเดียวกันแต่แตกต่างด้วยปัญญาแตกต่างด้วยบารมีแตกต่างด้วยตัวเห็น So thousands of people saw her corpse at that time, but they all saw the same image through their eyes. But the perceptions are different based out of their wisdom capacity, their parami, their intention. So that leads to completely different kind of seeing. พระเจตนาพิจารณากรรมฐานในป่าช้าเข้าอยู่ป่าช้าสำเร็จออกมาองค์หนึ่งเข้าไปสำเร็จออกมาแต่สำเร็จที่มันรับจ้างมันไม่ได้เป็นอะไรมันได้พิจารณากรรมฐานอะไรรับจ้างเผารับจ้างฝังรับจ้างทำศพทุกอย่างแต่มันเองไม่ได้พิจารณากรรมฐานก็เห็นแต่ว่าตายแล้วต้องทำอย่างไรไม่เกิดปัญญาเลย So like monks, so many monks,
became arahant from going into charnel ground and saw decomposing body, or cremation. But the undertaker who lived in the charnel ground not necessarily became arahant. They didn't become an arahant because they had no intention. ความรู้สึก เหมือนกับไม่ ที่ สนใจหรือเปล่าคะ ความรู้สึกที่เห็นไปคนละแนว คนที่เป็นสำเร็จรับเผาศพทำลายศพเห็นว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะได้เงินแค่นั้น ค่ะ แต่ผู้มีปัญญาเบื่อหน่ายโลกไปเห็นพิจารณาเป็นกรรมฐานก็ได้สำเร็จไว้คนละแนวของผู้เห็น อันนี้เห็นเป็นการได้เงิน ค่ะ ค่าจ้าง ค่ะ so because their view is very different, the undertaker view is they see the body and they saw step by step what they need to do with the body to complete their job and get paid. And whereas the monks came in to observe the nature of the body, look at the same thing with completely different view and interest. So if we want to do charnel ground contemplation in our society, what's the best way to do it? Just YouTube, or is there any other way you recommend? Or I don't. เขาถามว่าถ้าเราอยากจะไปดูศพเหมือนพระอรหันต์ไปดูศพเพื่อที่จะให้ละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะคะคือวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยตอนปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะไปหาดูได้ยากค่ะทำยังไงดีไปดูใน YouTube ได้ไหมคะ มัน ในวิดีโอ ได้ที่ไหนก็ได้ ที่เขาทำมาให้ดูมีเยอะแต่ว่าจิตจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนท่าน แบบเหมือนโรงแรมสิริราชอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำไว้แล้ว ใช่ So there's still few places that would display, dissected body, like at hospital or exhibitions, or you can see on YouTube. So, like for example, in Bangkok, there's a hospital that they were said to have, dissected body. But whether the mind is going to change or not, that's a different question. สังเกตการที่ท่านเสียมาก่อน ไปดูที่โรงพยาบาลเพื่อหวังว่าจะได้บรรลุมรรคผล แต่ไปดูแล้วกลับมาเราสังเกต2-3 วันมันเป็นนิสัยเดิมอีกมาเห็นตอนนั้นเลยสลดนอนบ้างแต่หลังจากนั้นมันมาอยู่ที่เดิมพอเห็นคนเป็นอยู่เนี่ยมันไม่สลด ไม่สลดแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ค่ะ I noticed monks at Wat Tham Seus, like several of them likes to go into like went to see the dissected corpse at the hospital, and when they came back I kind of kept watching them to see what happened, and they for a few days they kind of seems to be in dispassion mode and subdued, and then after that they got back to be the same person as before. When they saw beautiful body, that got attracted and liked the body, liked the female they saw. So there's no guarantee of result. ไม่ได้ผล So Luang Por recommend that we keep contemplating on it. แล้วถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อจะแนะนำว่ายังไงคะ ถ้าการปฏิบัติให้สำเร็จมรรคผลพวกราคะมากก็พิจารณาพระอภุภกรรมฐานให้มากมันไปแก้กัน แต่ถ้าพวกไม่ใช่ราคะต้องทำอย่างไร โทสะเห็นโทษของความโกรธกับเห็นโทษของความสูญเสียการทำลายนั่นไปแก้ So for if you want to practice, you need to figure out your temperament. If you are the lustful type, then you need to contemplate
this the true nature, the true ugly, unpleasing nature of the body a lot, and that will help you. But if you're not lustful type, if you are anger type, then you need to contemplate the inherent danger of anger until you can let go of anger. ส่วนความหลงในค้นหาความจริงในคนในศาสตร์ว่ามันสวยตรงไหนมันดีน่ารักตรงไหนต้องค้นหาเรื่องนี้จึงจะแก้ได้ If you are deluded type, then you need to investigate in everything that is desirable, like in people, in plants, animals, anything that attracts you or you seem interested, to see what is its true value, what is the true, what actually is the thing that is attractive in these things, until you can find the truth. พระเจ้าองค์เดียวที่ไปโปรดใครให้สำเร็จต้องหาเหตุอดีตว่าเขาเบื่อหน่ายเรื่องอะไรเขาเข้าใจเรื่องอะไรแล้วไปโปรดตามนั้นได้สำเร็จเลือกโปรดไม่ใช่โปรดทั้งหมด The Buddha, when he teach people to be, he has special capacity to help people to be enlightened, but he doesn't do it for everybody. He look at people and see who is ripened for this kind of teaching, and then he would choose the topic that he knew would speak well to their heart. Like he look at their past life to see what was their previous practice, if they have a previous experience being dispassion by any specific topic, and he would use those information to teach them, and they would become enlightened. ยังไงวางขาพยานติดคนนี้สำเร็จยานตามอีกครั้งมาสำเร็จด้วยเรื่องอะไร It's only the Buddha has this capacity. He would cast the jhana net to see in a sentient being who were ready to be enlightened, and then he would be able to see further. So what would be the topic or the thing that trigger their awakening and realization? เมื่อตามหาดีจนหมดแล้วก็แสดงธรรมที่เขาเห็นเกิดสลดใจที่เขาฆ่าใจนั้นให้อีกครั้งแล้วก็สำเร็จ So when he saw their past, when he met them, he would expound the Dhamma that correlated to their past, so that it will kind of penetrate deeper into their heart, and they became enlightened. พระพุทธเจ้ามีญาณพิเศษถ้าไม่สำเร็จก็ไม่ไปโปรดแต่สาวกอื่นไม่มีญาณพิเศษก็โปรดไปเรื่อยๆสำเร็จไม่สำเร็จก็เทศไปเรื่อยๆ So the Buddha has that special. He's the only one that has a special capacity to see who has the capacity, the potential to be enlightened, and if they don't have that capacity, he wouldn't teach them, and he wouldn't go to teach them, but his students, his the disciples of the Buddha, even Arahant disciple or any disciples of the Buddha don't have that kind of ability, so therefore they just have to keep teaching. เราไม่มีญาณนั้นดีสอนไปเรื่อย I don't have the jhana to see the past of you guys, so I just have to keep to see what you would become enlightened by. So I just have to keep throwing you things. Dhamma. แต่มันเป็นผลดีที่เราทำนี้เป็นผลที่สร้างบารมีอบรมปัจจัยให้ไปสู่นิพพานที่จะเกิดบารมีต่อไป But nothing is going to don't worry. Nothing is gone to waste. Like
our coming together, practicing together here, it's putting, you're putting in the causes and condition for your future enlightenment. แต่คนไม่มีผลเก่ามันก็ไม่ชอบควังก็ไม่ได้อยู่นั่นก็ไม่ได้ If you don't have past condition that leads you into this direction, you wouldn't be able to stand being here. You won't want to be here. You would itching to go out. You can't sit still. You คนมันมีบารมีก็แปลกไม่เข้าใจพูดอะไรก็ไม่เข้าใจคนไม่มีบารมีมีปัญญาดีปัญญาธรรมดาพูดอะไรก็ไม่เข้าใจไม่มีปัญญาเห็นในสิ่งที่เราพูด Some people, it's kind of funny because the parami is a very interesting thing. People who don't have parami in the Dhamma, they couldn't understand the Dhamma. Like I could try to explain to them. It's like speaking to the wall. They won't understand. แต่คนที่มีผลของความมีเขามันเห็นง่ายพูดนิดเดียวก็เห็น People who had done, people who have parami, they have to have some past accumulation, past practice. It's easy for them to understand the Dhamma. จึงเป็นเหตุให้พระเจ้าโปรดสิ่งคนหนึ่งคนใดแล้วก็เลือกเอาเขาถึงจะได้ก็ให้เขาไม่เที่ยวทั่วไปแต่สาวกที่ยังไม่รู้มันจะสอนไปเจอใครก็สอนผิดถูกผิดเกี่ยวคนก็โกรธก็เอาสอนก็โกรธก็เอา So that's why without the background, without the right background, it's hard to teach the Dhamma, it's hard to understand the Dhamma, and that was why the Buddha he's very specific in help liberating some people, giving people liberating teaching, because he knew their past and he knew what would trigger, what would be well easily received, and that's why I just had to keep hitting all possible buttons. It's like I just have to keep teaching because I don't have that capacity. So I'm just casting a net, casting broad net, keep teaching. Sometimes people get upset and angry with my teaching. คุณพ่อผมเป็นอายุ93ครับแต่มีความเจ็บปวดที่เยอะมากแต่คุณพ่อมีบารมีมากคือตลอดชีวิตสนใจพระธรรมก็คือแต่ผมพยายามสอนเวทนานุปัสสนาเพื่อช่วยรักษาความเจ็บปวดแต่ไม่สำเร็จเท่าไหร่คุณพ่อจะช่วยยังไงดีครับผมจะช่วยยังไงดีปัญญาก็ยังไม่เกิดถึงเราช่วยอย่างไรก็ไม่แต่ปัญญาก็เกิดปัญญาเกิดบอกนิดเดียวก็เข้าใจทุกอย่างเข้าใจหมดนั่นปัญญาเกิดถ้าปัญญาไม่เกิดอย่างยึดว่าตัวเรามากปวดมากเราปวดถึงพูดอย่างไรเราปวดอยู่ยึดตัวนั้นอยู่แล้วจะช่วยปัญญาเกิดขึ้น
ก็เราทดลองไปเรื่อยพูดแบบนี้ได้ผลไหมพูดแบบนี้ได้ผลไหมทำนี้ได้ผลไหมก็ทดลองไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้ญาณก็มันไม่มีถอยหลังไปว่าเขาจะได้อะไรบ้างไม่มีญาณของเราเราก็ช่วยไปเรื่อยๆได้ผลแค่ไหนเอาแค่นั้น ทดลอง experiment try different methods and see what works you don't have the jhana so you don't know what's going to work to try oh yes it's a break หลวงพ่อคะคือเขาขอว่าตอนนี้มัน4 โมงแล้วทุกคนเขาขอพัก10 นาทีไปเข้าห้องน้ำห้องท่านะคะหลวงพ่อได้มากดีมากดีมากค่ะฉันก็พักด้วยค่ะหลวงพ่อก็พักด้วยโอเคค่ะหลวงพ่อพักด้วยหลวงพ่อจะเข้าห้องน้ำด้วยขึ้นแล้วเอานี่ออกก่อนเอาไปพักหลับไม่เกี่ยวแต่ว่าพัก10 นาทีค่ะหลวงพ่อเข้าห้องน้ำดีกว่าเดี๋ยวก็นั่นไม่หลวงพ่อช่วงนี้โชคดีร่างกายไม่เจ็บไม่ป่วยหลวงพ่อจำเนียน right at this period is lucky that the body is doing well no illnessesนอนก็หลับอาหารเรากินได้ I could sleep I could eat หลวงพ่อถังชานี้ก็อร่อยดีนะคะหลวงพ่อมันมีประโยชน์ค่ะหลวงพ่อดีครับย่างก็ตั้งใจ You can leave it open so people go in and out don't have to close it ชาวมริยาของจีนมานาน it's old medicine old Chinese medicine จนถึงรุ่นหลังก็พิสูจน์ด้วยการแพทย์ทางโภชนาการว่ามีคุณค่าสมัยก่อนไม่มีเครื่องพิสูจน์นิยมกัน Even it was very popular even before the medicine the technology is there to analyze and clarify the benefits this thing ถังเช่ามันเป็นหญ้าหรือเป็นหนอนก็นอนคือหนอนมันไปกินหญ้าแล้วมันตายติดอยู่กับหญ้าเรื่องของหญ้าหรือว่าหนอนกินหญ้าหรือหญ้ากินหนอนคือหนอนกินหญ้ากินหญ้าไปกินรากไม้แล้วมันกินแล้วมันตายกับรากไม้แล้วก็นั่นทำยาตั้งตัวหนอนแล้ว So the interpreter asks what is actually this it's the worm that ate certain kind of grass เสิร์ชดูว่าตั้งเช่าเนี่ยเกิดจากอะไร worm that eats certain kind of grass and dead and it became ลองดูดิเราอยากรู้เรื่องเกิดจากอะไร he said to search modern arhan จากอะไรภาษาจีนเรียกว่าตงชงเชียซาวเป็นหลวงพ่อรู้จริงเป็นหนอนครับเป็นมันไปกินรากไม้ตั้งเข้าแล้วมันตายติดอยู่ครับแล้วก็มาทำยาที่ประเทศจีนแพงมากคือ1 gram about 1,000 US which would be 30,000 baht 30,000 baht แปลว่ายังไงครับคือ1 กรัม1 กรัม1 gram 1,000 dollars เขาบอกกรัมหนึ่งประมาณ1,000 เหรียญเขาบอกที่เมืองอเมริกาแพงมากบอกว่าเป็นหนอนผีเสื้อที่รากสูงที่เบตจำศีลใต้ดินในฤดูหนาวถูกสปอร์ของเห็ดลาในสกุลอะไรไม่รู้เป็นปรสิต
แล้วก็เติบโตสร้างเส้นใยออกมาจากส่วนหัวของตัวหนอนในฤดูร้อนกลายเป็นหญ้าแล้วเขาพบในทิเบตชิงไห่เสฉวนการซูยูนานเทพเทือกเขาหิมาลัยมีสรรพคุณในการบรรเทาการหย่อนและเพิ่มสมรรถภาพในทางเพศเชื่อว่ารักษามะเร็งได้มีความต้องการมีราคาแพง so it is a worm in Tibet area or northern like Himalaya northern China near Himalaya mountain that it's there's a certain kind of spore or fungus that grow in this worm and took over and so that they create the horn. It's like it's like grass that grow out of the heads of the worm. Oh wow. This one's just the fungus. It's just the fungus. Yeah. อ๋ออันนี้ไม่ใช่หนอนนี่มันเป็นแค่ตัวห อัน ญ้า นี้ไม่ใช่หนอน เฉย นั่นตัวหญ้าใช่ที่ส่วนเดิม เป็นหนอน ๆเป็นหนอนแล้วแพงค่ะ แห้ง ครับ เป็นหนอนแพง แพงมาก And I thought it was a mushroom. I thought it was shiitake. Cordyceps. I got a friend bought from Tibet. It's like Yeah. each individual worm is 250 baht, Whoa. almost $10 a worm. But what he said 1 gram is about 1,000. That's Yeah, what the good quality that is is. แพงมากที่สุด แต่เขาก็ว่าดีค่ะ Hmm? เขาก็ว่าดี It's very powerful as a restorative, so it restores your kidney energy, your central energy. It's amazing, absolutely amazing. เขาบอกว่ามันมีผลดีมากเลยค่ะคือมันแพงมากแต่ว่ามันก็ช่วยได้เยอะมันสร้างมันเสริมสร้างไต kidney and what else I mean, kidney, shen, jing, and because it's very cooling, usually you combine it with like you combine it with renshen, ginseng, or maimendong to create a balance. If you can find some Brookside Paul, Roy, that would be something good to offer. so เขาบอกว่ามันสร้างหลายอย่างค่ะแบบ channel ในตรงกลางไอ้มันทำให้เส้นอะไรล่ะ meridian มันเดินเร็วมันเดินได้ดีอะค่ะเส้น how do you explain what you just explained like the channel Well, I mean, it tonifies your kidneys, your jing, which is considered like your like hormones, basic sexual energy, and then typically you would combine it with something like renshen. Renshen, that's a type of ginseng. And that would also help it to travel up. You can add a little bit of licorice root, gansao, and it will. Someone like Lopal could make a. คือต้องใส่กับจินเซ็งสักไปหน่อยนึงเพราะว่าไอ้ถังเช่านี่มันเย็นจินเซ็งมันร้อน แล้วมันจะได้ขึ้นมามันจะได้แบบพลังมันจะได้ขึ้นมาสูง อ๋อใช่ แล้วก็มันก็จะผสมกับอีกตัวหนึ่งมันก็จะดีมากเลยต้องถ้าเกิดมีใครมีสตังค์จะซื้ออันนี้ถวายหลวงพ่อก็จะดีมาก โอ้เราก็ดีมากถวายดีมาก Nabi said if any rich students of Luang Por want to offer Tang Chao to Luang Por, that would be really good. And Luang Por said, I would be very good to receive them too. Huh? Where do you find it? Chinese pharmacies. Chinese pharmacy. My friend got it from Tibet. หลวงพ่อเมื่อจริงๆแล้วงวดที่แล้วแอมเอามาว่าอยากจะถวายหลวงพ่อแต่ว่าแอมไม่กล้าถวายหลวงพ่อเพราะว่ากลัวอาจารย์หนุ่มจะว่าอะไรถวายของฉันได้ฉันไม่ได้แอมสับสนแอมก็เลย ทีหลังอยากกลัวตั้งใจถวายมาถวายเลย เหรอทีหลังแอมก็เลยถวายอาจารย์โหน่งไปอาจารย์โหน่งบอกว่าจะไปทำยาให้หลวงพ่อไม่รู้ทำหรือเปล่าแต่ว่าแอมถวายอาจารย์โหน่งไปตั้งหลายตัวเนี่ยแบบ2-3-10 มาทีหลังตรงมาเลยฝากใครมาก็ได้แต่ตรงมาเลยเราไปกินทันที ค่ะแต่หลวงพ่อเขาบอกว่าต้องผสมต้องต้มกับจินเซ็งนะคะ ญาติที่เห็นนะแต่ว่าต้องเขียนบอกไว้กันเลยพอได้ตั้งเช้ามาก็เขียนกันเลย last year I bought quite a few I was gonna give it to him but I gave it to his doctor instead because I wasn't sure whether it's too cooling or whatever It's warming. I mean, usually warming, and the only contraindication is if high blood pressure or heart disease can be a contraindication, so you have to be careful. So
So there's cooling kind. The white ginseng, Renchen, white ginseng is neutral, slightly warming, but the Dongchong Xie Sao is cooling. So it'll create a good balance. Maybe you should create the medicine for him. Yeah, if somebody wants to take me into Krungthep, I know what to buy. ผมเป็นด็อกเตอร์แผนโบราณจีนครับเคยศึกษา6 ปีที่มหาวิทยาลัยหมอแฟงเทมด้วย ขอให้เขาจัดยาให้หลวงพ่อนะ เพราะว่าเขาบอกว่าถังเช่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโรคหัวใจอาจจะไม่ดีคือมันต้องแล้วแต่ก็น่าสนใจนะคะหลวงพ่อโยมที่ม้าที่สุนทรีที่ร้านฮาตาลีอะค่ะแกบอกเคยเป็นอะไรไม่รู้กินถังเช่าไปหายเลยหลังจากนั้นเขากินทุกปีซื้อปีเป็นกิโลมันไปดูกันได้กับโรคบางอย่างคนบางอย่างโตกันได้ Some of his rich student told a story that she was sick or something and get ถ้าให้คนกับร่างกายที่ดีเลยฉันทุกอย่าง For me, if it's gonna be beneficial to the body, I will consume them. ตั้งแต่เป็นคารวะก็อะไรดีร่างกายเอาทั้งนั้นคือก่อนเขาว่าดีก็เห็นมาแล้วเป็นมาแล้วกินกันมาแล้วจึงเราในหลังแล้ว แต่ว่าถ้าดีเอาเลยทำได้ผล From the time I was a lay person, if I hear that something is beneficial and useful, I don't hesitate to try. นี่ได้เห็นดีอยู่อย่างที่เรากินมาตาหูควันตาควันยังเท่าเดิมควันตาไม่ต้องใส่แว่นเห็นชัดหมดควันยังเท่าเดิมตาควัน So from what I did to take care of my body, the good thing about this body is that the eyes can see without glasses. Ear พี่พัดค่ะพี่พัดแปลให้หน่อยตาหูฟันยังเท่า ยัง เดิม ไม่รู้ว่าอะไรเพราะเรากินทุกอย่างตา เดี๋ยว ฟัน เอาหลวงพ่อเดี๋ยวขอกลับมาก่อน ตา อะไรครับ ฟัน ตากับฟัน ตากับฟันยังเท่าเดิมหมดตาเห็นชัดมันใส่แว่นเท่าเดิมฟันยังเท่าเดิม For what หลวงพ่อ situation right now is that his eyesight and his teeth still strong as before, just never change. And hearing And hearing also. ธรรมดาอายุ80 กว่ามันต้องเปลี่ยนแล้ว อ๋อครับ มันควันบ้างตาบ้างมันเป็นแล้วทุกคนที่รุ่นข้า80ครับ แล้ว83ได้ยังเหมือนเดิม Yeah, for usually people get into the 80s, they will start have some change happening. And Lopo is 83 now, so he still have everything the same. กินกับนอนหลับเหมือนเดิม And he can eat and he can sleep the same way. แต่เรากินทุกอย่างที่เขาว่าดี And he eat everything what people say is good for the body. แล้วก็แปลกอัศจรรย์ว่าอายุ80แล้วมันยังไม่เปลี่ยนอยู่เลยมีน่าคิดว่าต้องมีสิ่งดีไปช่วยดังนั้นมันเป็นไม่ได้อายุไกล So people are surprised about his health, that he's 80 something already, but his health is still strong and healthy like this. So it means that he has something good, what he take to help. ทุกครั้งมาหมอฟันว่ารากฟันยังดีมาก When he checked with the dentist, the dentist will say that his root, the root for the teeth is still very good. เขาถามว่ากินอะไรประจำบ้างเราจำไม่ได้เพราะมันกินหลายเรื่องอะไรก็ว่าดีเรากินหมดไม่รู้อะไรกันแน่ Yeah, then the doctor asked, "What did you eat?" He said, "I don't remember because I don't know because people say whatever good, I eat everything that's good." อะไรก็ว่าดีกินหมด Yeah, no matter what they say is good, I just take it. ต
แต่ทดสอบกำลังทดสอบด้วยหนักมากอะไรมากแล้วแต่มันยังเท่าเดิม Now, ทดสอบมันได้ and he tests his strength, that is still the same. Yeah. กล้ามเนื้อที่เราถามมันยังเท่าเดิม Yeah, the muscle is still the same. ได้เป็น100 ครั้งเท่าเดิม Yeah. ยังไม่เลย You can move it for hundreds of times ใช่ still the คือ same. นี่ที่การกิน Yeah. เป็นการกินแต่เราไม่รู้อะไร Uh, มันกินทุกเรื่องอ่ะ is เทว่าที่ is the eating, but he said he didn't know what he eat, but he eat all the good things. คือมันเหลือวิสัยบางอย่างนั้นความจำการกินการใช้ร่างกายอย่างเหมือนเดิมไม่เหนื่อยไม่เพลีย Yeah, he said his memory, his eating, still the same, not changing. เป็นก็กินแน่แต่ไม่รู้ว่าอะไรกิน He อะไร said อย่าง not be from what he ate, but he didn't know what it is. Point out. Yeah. นี่ใครให้ดีอะไรดีกินวะเนี่ย Eating is, people said it's good for me. I take them. ส่วนเรื่องความสุขยังรักษาไว้ได้เหมือนเดิมปีติสุขว่างใสบริสุทธิ์ปีติสุข5 อย่างยังอยู่ครับว่างใสบริสุทธิ์ปีติสุขยังรักษาไว้ได้เท่าเดิม Yeah. Emptiness, clarity, purity, piti, rapture, and sukha, happiness. He said he still can maintain that. ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ all the time, all the time. ทำงานมากก็เท่ากันทำงานน้อยก็เท่ากัน2-3 วันติดกันก็เท่ากัน Work a lot, still the same. Work so many days, still the same. Yeah. อันนี้จากการกินแน่นอนแต่ไม่รู้อะไร Yeah, it must be from what he ate, but he didn't know what exactly which one. ก็คนรุ่นเดียวกับเราเนี่ยเพื่อนๆไปหมดแล้ว Yeah. ยัง Yeah. ไม่ตายก็ควันไม่เหลือวันส่วนมาก Yeah. วันหูตาไม่ก็เห็นหูไม่ก็ได้ยิน He said, friend at his age, the teeth already falling, and then the eyes and the ears already getting bad now. แต่เราเชื่อการกินแน่นอน And he believes it's eating. ถ้าเป็นอาหารบรรดาคนอื่นเพื่อนเราก็กินเหมือนกัน แต่ยังคงแตกต่างบางอย่างแน่นอน ที่เรากินหลายเรื่อง He said regular food, other people eat also. So he said it must be something else that he ate. ตอนอยู่ถ้ำเสือเนี่ย24 ชั่วโมงนอนไม่เกิน2 ชั่วโมงอยู่ได้ When he is at Wat Tham Seo for 24 hours, he slept not more than 2 hours, and he still can go on. ตอนอยู่สุราษฎร์10 ปีก็เหมือนกันทั้งยืนเดินนั่งนอนอยู่ในป่าแต่มันอยู่ได้ไม่ Now, when he's in the Surat Thani for 10 years, he said, walking, standing, doing anything, he said, still fine for him. ไม่เจ็บไม่ป่วย Not get sick and not get the pain. ตอนนี้ยังนึกดูในร่างว่ามีอะไรบ้างโรคประจำตัวไม่มี ไม่ And มีโรค now ประจำตัว he looked inside his body. Is there anything like how โรคประจำตัว is like the disease or anything that บางคนโรคกระเพาะ บางคนโรคกระเพาะส่วนใหญ่ปวดเอวปวดหลังปวดหัวปวดกล้ามเนื้อนี่ส่วนใหญ่เมื่ออายุ80 กว่า Yeah, when people reach their 80s, some people have ulcer, back pain, headaches, and all kind of things. But he looked at himself. He said he didn't find anything. นี่เรายังไม่มีทั้งวันก็ไม่มี Yeah, the whole day he didn't have anything.
อมีพลังเยอะในร่างกายที่เก็บไว้ เก็บไว้เยอะเก็บไว้เยอะ Yeah. ว่าทั้งร่างกายทั้งตัวเนี่ยยังมีพลัง Yeah, the whole body still have a lot of energy. ใช้งานติดต่อ3 วัน 3 คืน4 วัน 4 คืนก็มีตอนมีงาน มันก็ไม่เป็นอะไร If they have some certain ceremony or special event, he can stay on 3 or 4 days. It's still okay. He's still okay. At the same time, ไม่แก่จะตามวัย he didn't get old as the age. แต่เรื่องจิตแน่นอนอย่างปิติสุขอยู่ตลอดว่างใสบริสุทธิ์ปิติสุขว่างใสบริสุทธิ์ปิติสุข5 อย่างนี้หลายปีแล้ว50 กว่าปีแล้ว Oh, but with the mind, with his mind, his eye in the one emptiness, ว่างใส clarity, purity, บริสุทธิ์ปิ and ติ rapture and the happiness. Yeah, for about 50 years already. ใช้งานมากถึงตอนอยู่ถ้ำเสือ He used a lot when he's at Batam Sir. คือยิ่งเจอกับปัญหามากก็ยิ่งจะต้องอยู่กับตรง ดูงาน ปิติสุขตั้งสบริสุทธิ์อยู่ตรงนี้ยิ่งมากใช่ไหมครับ ก็เหมือนไม่มีปัญหาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปัญหามากแต่เหมือนไม่มีปัญหา I said when he had to deal with the problems, he had the more he has to abide in all these 5 qualities, right? He said yes because he seemed like there is problem out there, but it's no problem. เรียกรวมว่าโชคดีไปเรียกรวมว่าโชคดี He combined them all. He said it's mean lucky. He's lucky. คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ When people have no disease or sickness, it's a fortune, a great fortune. แต่ว่าหลวงพ่อทำจบดีด้วยเองใช่ไหมครับ ด้วยเดินลมปราณหายใจเข้าออกตั้งแต่อายุ8 ปีทำไม่เลิกหายใจเข้าพลังเข้าหายใจออกสิ่งไม่ดีออกกำมือข้างขวาพลังทั้งหมดกำมือข้างซ้ายพลังทั้งหมดยกตัวเราขึ้นยกโลกอย่างนี้ทำประจำ So Nabi asked, is Luang Por get lucky by himself, right? He makes his own luck Make his own luck, yeah, something like that. คือ And ไม่ Luang Por ถ้า said ทำอะไร yes. แล้วตั้งสัจจะทำตลอดไม่ขี้เกียจบางคนลูกศิษย์เราหลายคนทำญาณวิทูลก็ทำแต่ทำแล้วเลิก ทำแล้วก็เลิกทำแล้วก็เลิกแต่ยังช่วยได้เยอะเหมือนกันยัง For him, he said for himself, if he have the self-determination of what he want to do, he will keep on doing and he will not give up. But for somebody else, maybe they go for a while and then they give up. เราทำสิ่งใดแล้วไม่เลิกสัจจานี้มาตั้งแต่เด็กๆสัจจานี้ He has these qualities since he was young. เราคิดว่ามันเป็นเองมากกว่าคนอื่นสอนให้ท He said it seems to be natural for him more than other people teach him what to do. It's in him, it's embedded in him already. เป็นลมปราณนี้แม่บอกว่าเตียทำประจำเป็นเตียของแม่พ่อของแม่ทำประจำแม่ก็ทำบ้างแต่เตียก็ทำประจำ ลมปราณนี่ก็คือสมาธิใช่ไหม หายใจเข้าพลังจากโลกเข้ามาเต็มคือลมแต่ข้ามมาเต็มหายใจออกสิ่งไม่ดีออกไปกี่โรคออกไปแล้วแต่หายใจออกพอจบแล้วกี่ทีก็กี่ครั้งทำกำมือข้างขวาปล่อยกำเลยปล่อยกำมือข้างซ้ายเลยปล่อย
ยกตัวเลยขึ้นเลยยกลูกยกตัวเลยขึ้นยกลูกเลยจบก่อนนอนบ้างตื่นเช้าบ้างแต่ไม่ขาดสักคืนสักวันทำไม่ขาด It's like he practicing the how to move the prana, practicing the prana since he was young, and he said his grandfather on his mother's side also practicing that, and he like when he breathe in all the goodness in the world and the power of the world to come into his body. When he breathe out all the negativity and all the bad things go out from his body, and and he move คือขยับมือข้างขวาข้างซ้าย ข้างขวาก่อนแล้วก็ข้างซ้าย and he practice the power from his right arms and left arm, and and like lift up the world like what he teach us before the practicing. จิตดูข้างละ100เพราะว่ายังสมบูรณ์นั้นให้เร็วทำให้เร็วแล้วนับทันจิตปากไม่ทัน2 3 4 7 8 9 10มันได้เป็น100 He moved his arm up to hundreds like very fast. Keep on practicing like that. เพราะนิสัยเราทำอะไรเลยไม่เลิก His habit is like when he want to do something, he keep on continuing. He won't keep on until he achieve it. คนอื่นเนี่ยเราเห็นว่าเราแข็งแรงอยู่ทั้งเสือทำงานทั้งวันทั้งคืนงานหนักมากแต่อยู่ได้สบายอยากได้บ้างแต่ทำได้ที่เลิก Yeah, other people when they watch him at what comes they saw him work all day and have a lot of energy. They want to try like him, but then they gave up in the middle of the way. They don't follow until it's true. ที่มาอยู่เขาหลังมันได้พักผ่อนสบายอยู่เรียบสบายมาอยู่เขาเหลาเนี่ยเหมือนกันเลยมาพักผ่อน Now he's สบาย now he's like relaxing at what Kaurao is. Everything is like very comfortable for him. Yeah. ไม่ค่อยมีงานอะไรมาก Not too much work now for him. พักได้มากนอนได้มาก He can rest a lot and he can have more rest. แต่โรคเป็นน้อยไม่ว่าใกล้หวัดอะไรแล้วที่เป็นมันเป็นน้อยได้มาก Very few times that he will catch cold or something like that. กินยานิดหน่อยก็หาย Yeah, just take a little medication and it's well. Okay. แต่นิสัยเราทำสิ่งใดไม่เลิก Yeah, his habit is that whatever he want to do, he won't stop. He won't, keep going. แต่เมตตาทั้งโลกเนี่ยไม่เคยขาดตั้งแต่เรียนมาอายุ8 ปีเราไม่เคยขาดแต่เมตตาไปทั้งโลก He said he offered loving kindness to the whole world since he's 8 years old and never stop. ไม่เคยหยุดแม้แต่1 วันเลยใช่ไหมครับ Yeah, never stop even 1 day. Since 8 years old, he radiated out to the whole world. Never stop. เพราะว่าให้สัตว์โลกทั้งโลกเป็นสุขเรามันเป็นสุข Reaching all the sentient being to have happiness. ทำให้ทั้งโลกให้เขาแต่สุขได้หรอกพอทำถึงได้เราก่อนก็ได้ไม่ได้ยังไม่รู้แต่เราทำให้เขา Reaching the whole world have happiness. He said he didn't know that they receive it or not, but I already have happy myself. ในภาษิตว่าเมตตาเป็นเครื่องคำจุนโลก Yeah, Metta is the one that support the world. เมตตาอุปถัมภโก Yeah. เมตตาอุปถัมภโกบาลีแปลว่าเมตตาเป็นเครื่องคำจุนโลก Yeah, he said there's a Pali word, and then he said the meaning is that the Metta is the one that support the whole world. ทำจนติดนิสัย He made it until become his natural habit. สัตว์มันมดอันนี้ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำพยายามช่วยมันให้แม่นตายเลื่อนไหวเหลือวิสัยถ้าช่วยได้ช่วยก่อน He said, like, so for example, if he went to the bathroom and he saw an ant,
he try to help it not to die first, and if it's not beyond his capacity, he will help them first. เป็นนิสัยเหมือนกัน This his habit also. ไม่จำเป็นไม่ให้ตายไปหรอก Yeah, he will not necessarily he will not let it die because of him. แต่เราเชื่อว่ามดกับวิญญาณเป็นคนเวลาตายเป็นคน วิญญาณทุกสัตว์ทุกชีวิตพอตายแล้วเป็นคน Yeah, he วิญ believed ญาณ that. สัตว์เป็นมดคลานไม่มีเป็นงูเลื้อยไม่มี ในนรกก็เหมือนกันพุทธตอกเราไม่มีเป็นสัตว์มีเป็นแมลงเที่ยวบินอยู่ในไม่มี For his own belief, he said that he believed that all the animal life, when they die, their vinyana is similar like a human being. It's not like a vinyana of an ant or of a snake or of any kind of particular animal. He said it's for him, he believed that it's all same like a human being. เทวดาและพรหมก็เหมือนกันเคยเป็นสัตว์แต่ไปเป็นเทวดาเป็นพรหม The Deva or the Brahma, they all used to be also human beings. So yeah. ที่เราเชื่อมากอะวิญญาณธาตุรู้ไม่มีวันตายอันนั้นเราเชื่อมาก And he clearly believed that the vinyana never die. เชื่อไม่มีจิตขัดขาน Yeah. เพราะว่าพระเจ้าทุกองค์ก่อนพระเจ้าก็ไม่ตายพ้นตายแล้วเกิดตายแล้วแต่มาสุดท้ายเป็นนิพพานก็ไม่ตาย He said like what the Buddha said, and yeah, people being reborn and at the end is never died again also until Nibbana. เชื่อว่าวิญญาณไม่ตายแน่นอนไม่มีคัดค้าน Yeah. จิตคัดค้านไม่มี Yeah, he has no thought against that idea of เลยมาคิดว่า yeah. เราไม่มีวันตาย Mm. เราคือวิญญาณวิญญาณเราไม่มีวันตาย Yeah, he believed that our vinyana never die. ในความกลัวตายมันไม่ค่อยมี So we're not afraid of death. เป็นเรื่องคนทั้งโลกถึงก็กลัวพวกก็ตาย แต่เราไม่กลัวดีกว่าสบายกว่า Yeah, for the people in the whole world, even though when they're afraid of dying, they still have to die. But the vinyana will not die. So he said, you better not afraid of dying. เชื่ออย่างไม่ตายพอถึงนิพพานเรียกอมตะถึงนิพพานเป็นอมตะ Yeah, อมตะก็แปลว่าไม่ตายนั่นแหละ when he reached Nibbana, is immortal, deathless, so will not die. แล้วก็คิดว่าร่างกายกลัวตายใช่ไหมครับ ชีวิตมันกลัวตาย แต่ว่า มันกลัวชีวิตอ่ะมันกลัวตาย เซลล์ทุกเซลล์กลัวตาย ทุกตัวเลยกลัวตาย แต่มันไม่พ้นตาย แต่มันกลัวเซลล์กลัวตาย เซลล์เหรอครับ ใช่ คุณถามว่า Well, I just asked him, is the body afraid of death? Okay, so what his answer is that every cell in the body afraid to die. มันพยายามป้องกันอะไรของทุกอย่าง He tried to protect itself from dying. ถึงตายมันก็ยังป้องกัน รู้ว่าตายแต่ต้องป้องกัน Even though it's know that it's gonna die, the cell gonna die, but it still find a way to protect itself. สัญชาตญาณของมัน That is the instinct of the cell. ก็คือน้ำก็คือร่างกายก็คือรู้กลัวตายแต่ว่าน้ำไม่ ไม่กลัว เฉยๆใช่ไหมครับ เฉยๆคือมันรู้โดยสัญชาตญาณไม่ตาย มันรู้ว่ามันไม่ตาย วิญญาณ มันรู้เองว่ามันไม่ตาย เพราะมันไม่เคยตาย Even the body afraid of death,
by itself, but the chitta, the vinyana will know itself that it will never die. The vinyana will never die. The vinyana คือวิญญาณในวิญญาณของทุกๆคนที่จะรู้เอง แต่ว่ามันคือบางทีอาจจะบอกออกมาไม่ได้แต่คือลึกๆเขารู้ของเขาเองใช่ไหมครับ Yeah maybe people don't know but deep down in there they will know itself that it will never die คนไม่ตายมีในโลกมากคนละเพราะไม่กลัวตาย Yeah also in this world there are so many people that not afraid of death there's still a lot of people tooแต่ผู้ปฏิบัติธรรมอริยะกลัวเกิด ไม่กลัวตายแต่กลัวเกิด Yeah but those Arya afraid to be born เกิดแล้วตายแน่ ถ้าไม่เกิดก็ไม่ตาย Yeah if we're not born we will not die Yeah if we born again we will die again เราไม่ทุกข์กับจะตายด้วยความตายไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ตอนว่าวิญญาณไม่ตายส่วนอื่นมันก็ต้องตายวิญญาณไม่ตายแน่นอน Not suffering with the death idea you know เราเชื่อพระเจ้ามีจริงเราก็เชื่อว่าการเวลาตายเกิดก็ต้องมีจริงแล้ววิญญาณไม่ตายจริงแน่นอน We believe that we have Buddha so we believe in the cycle of birth and death and believe that the way out of this cycle also exists มีเหตุผลหักล้างให้ไม่กลัวตายยอมรับว่าไม่กลัวตาย so there's a reason to make me see that why that I don't afraid of the death แต่กลัวเกิดตาคิดก็ยังมีอยู่ว่าเกิดทุกครั้งตายทุกครั้งก็น่าเบื่อ every time if we born and we will die again that is so boring ก่อนตายก็มีการโศกเศร้า Yeah when we die there's a sadness and you know lamentation ยิ่งคนไม่อยากตายยิ่งทุกข์มาก especially those who don't want to die there's a lot of suffering กลัวจะตายแต่ก็ไม่พ้นแต่กลัวจะตาย Yeah afraid to die but they still cannot run away from death แต่เรามาคิดว่าวิญญาณไม่ตายก็จบ Yeah but if you think that the vinyana will not die and that's enough ก็นั่นว่าถ้ารู้เราไม่ตาย Yeah if the consciousness not die so we know that the consciousness doesn't die so that's it เราไม่มีวันตาย we never die แต่คิดเอาวิญญาณไม่ได้คิดร่างกาย we in this case is the vinyana or the consciousness not this bodyคือไม่กลัวความตายแต่ว่าไม่เอาตาย ไม่สมัคร so I said I'm not afraid of death I just don't want to die and then he said what is samak หมายความว่า อะไรนะไม่ได้ฟังเมื่อกี้ สมัครคำว่าสมัครแปลว่า เมื่อกี้ผม ยอม สมัครอะไร ยอมเป็นด้วยมันก็สมัครเป็นนู่นสมัครเป็นทหารเป็นอะไรนู่นสมัครนะสมัครเป็นแต่เราไม่สมัครตาย อ๋อ we สมัครเป็น we volunteer to be alive but we don't volunteer to die something like that ไม่สมัครตายที่คนอยากตายมันมีสิ่งทุกข์บังคับที่อยากตายเพราะทุกข์บังคับ Oh, some people want to die because they have suffering that force them, that control them.
คนกลัวตายแต่ฆ่าตัวตายยังมีมาก Yeah. Somebody afraid of death, but they commit suicide a lot also. แต่หลักเหตุผลคนที่ฆ่าตัวตายเพราะอยากพ้นทุกข์ And the people who kill themselves is because they want to get out of the suffering. คิดว่าตายแล้วก็หมดไป They thought that when they die, everything finished. แต่ตัวจริงมันไม่หมด But in fact, it's not like that. ต้องหมดกิเลสนั่นจึงว่าหมด Yeah. Have to be finished with the kilesa, then it's real finishing. ถึงอยากตายฆ่าตัวตายก็เกิดอีก Yeah. Even though that those people want to die because by killing themselves or suicide, they still have to born again. เกิดมาเป็นเปรตใช่ไหมครับ Yeah. เพราะฉะนั้นกรรมบันดาลให้เป็น Mm. พวกกรรมมันจำแนกไว้ทุกอย่าง Mm. ให้ดีให้ชั่วเป็นโน่นเป็นนี่ในภพในภูมิ Mm. กรรมบันดาลทั้งหมด Yeah. The karma will arrange itself for, to where to be born again.ลูกศิษย์ถามว่าทำอย่างไรไม่ต้องกลัวตาย ทำอย่างไร ทำอย่างไรไม่ให้กลัวตายเพราะก็กลัวตาย อ๋อ ถึงบอกว่า ครับ ให้เรายอมตายแล้วไม่ต้องกลัวตาย or how to make ourselves not to be afraid of death. And the answer is คำตอบคือ เรายอมตายแต่ไม่กลัวตาย อ๋อ ถ้ายอมตายไม่กลัวตาย เรายอมตายคำว่ายอมตาย ยอมตายว่าเรายอมตายแน่นอน Yeah. We're willing to die. Yeah, we're willing to die because the death is gonna come in that. So we're willing first, so we don't have to be afraid of the dying. เมื่อยอมรับแล้วมันก็หมดกัง That วล we will die. ย Something อม like รับ that. มันหมดกังวล Yeah. ครับอือฮึอะไรนะครับหลวงพ่อ พอยอมรับมันหมดกังวล Yeah, if we completely accept, we will not have worry anymore. มันคิดว่าหนีไม่พ้นกันท่านก็จบ Because we know that we cannot escape it anyway. ทีนี้เห็นว่าถ้าจะพ้นก็ถึงนิพพาน But if we really can escape it, it's only by the Nibbana. ก็ยังมีที่ไม่ตายอีก Uh-huh. ยังมีที่ไม่ตายอีกคือนิพพาน Yeah, there's only one way that will not die again is the Nibbana. Can we apply the same idea to aging and sickness? Be willing to age and be willing to get sick, to not be afraid of it. Would you please come closer? Sure. So, in other words, would it be helpful to apply the same principle, to be willing to aging and sickness and, losing everything that's dear to you, in other words, be willing to let that happen. Accept. To We accept will it. accept. Right. คือเขาบอกว่าอันนั้นจะใช้ได้คือการที่เรายอมรับความตายเนี่ยครับหลวงพ่อความคิดอันนี้เนี่ยเอาไปใช้กับว่ายอมรับว่าเราจะต้องแก่เจ็บแล้วก็สูญเสียกับสิ่งที่เรารักเอาความคิดอันนี้เหมือนกันเนี่ยเอาไปใช้กับตรงนั้นได้ไหม ได้ครับ Yes. ใช่ใช้ปรงตรงกับแบบนั้น Yeah yeah ปรงตรงในหลักความจริง You admit the truth and then you'll be able to let go ยอมรับว่าหนีไม่พ้นไม่มีทางหนี accept that we cannot escape from them and there's no way to escape them มีอุปมาว่าถ้าเก็บเนื้อไว้ทั้งหมดมากกว่าพื้นแผ่นดินที่ตายมาแล้วและตายต่อไปอีกก็เหมือนกัน มากกว่าพื้นแผ่นดินถ้าเก็บไว้ it's like something like the word saying that compared to our body the flesh
how many times we die is almost compared to like the whole earth, something like that, and we can ส่วน still มาก cannot มันสลาย escape. ไปฆ่ากับสิ่งอื่น Yeah, ไปธาตุนี้ไปอยู่กับธาตุอื่น yeah, and the body decompose and then mix up with all the other elements and combine with other elements. Yeah. หลวงพ่อไม่สนใจเกิดใหม่ เกิดใหม่มันทุกข์ตั้งแต่เริ่มเกิด ยังไม่รู้เรื่องทุกข์แล้วทุกข์ตั้งแต่เริ่มเกิดจึงไม่สนใจเกิดกลัวทุกข์ไม่กลัวเกิดกลัวทุกข์เมื่อกลัวทุกข์ก็ต้องไม่เกิด So I just said Luang Por is not interested in rebirth. And he said, no. That when you have birth, you have pain, right? Or suffering. And then I lost. Yeah, because he doesn't want to have the suffering again, you know. After he would have to be reborn again, you know, he doesn't want that. แต่ถ้าหลวงพ่อต้องเกิดใหม่เพราะว่าหลวงพ่อมีบารมีเยอะมีญาณเยอะชีวิตนาจะเป็นความทุกข์จะลดลงมากๆใช่ไหมครับ แค่ยอมรับความจริงในเหตุผลก็ลดทุกข์ได้เยอะยอมรับความจริงและทุกข์มันลดได้เยอะ If we can admit the truth, the reality, you know, if we can accept the truth and the reality, the suffering will be reduced a lot. ยอมรับความจริงยอมมันเป็นไปตามหน้าที่ของมัน Accept the truth and admit that it will go according to its duty. เพียงนึกว่าเราต้องแก่แต่ว่าอยากแก่ก็ไม่ได้ต้องแก่ Yeah, หน้าที่ของมันคือต้องแก่ yeah. If we know that we're gonna get old and we don't want to get old, that cannot happen. Its duty is to get old. เกิดแก่เจ็บตายหน้าที่ของมัน Yeah, birth, old age, sickness, and death is its own duty. เรานี้ขี้เกียจมันหายไปเกือบหมดเรานึกว่าทำตามหน้าที่แล้วก็ขี้เกียจมันหายไม่ก็มี Yeah, he said when he think that he did everything according to the duty, he doesn't have any laziness. But he just do whatever he has to do. So laziness doesn't exist for him. ไม่อยากทำแต่หน้าที่มันต้องทำเรายอมรับตามหน้าที่ต้องท Yeah, don't want to do, but the duty has to do it. So just accept the duty that he has to do it. ำไม่อยากตายแต่ยอมรับว่าไม่พ้นตายมันต้องตาย Don't ไม่ want ถึ to, งสอง don't want to die, but admit that it will die. So we not get suffer by that idea. เหตุผลคัดค้านไม่ได้ว่าไม่ตาย We cannot find any things to go against that I will not die. The body will not die. แต่ผลเดียวคือนิพพานไม่ตาย But the only reason that will not die is the nibbana. ถึงนิพพานก่อนยังไม่ตาย If you reach the nibbana, you will not die. ขออนุญาต นั่นแหละค่ะหลวงพ่อ ก็อยากถามอะไรก็ได้เหมือนกันแล้วเธอถามเสร็จก็ให้เธอตอบถามเพราะคนอื่นไม่ถามเราเธอไม่ได้ก็ถาม อ๋อ ถามแล้ว
if no one have any questions, then I must come up with some questions. นึกบอกมุดิตะก็คือพระพุทธเจ้าสอนต่อเมตตาบาปนะก็คือเมตตาสูตรสอนอุเบกขาก็บ่อยๆแต่สอนdispassion แต่ว่าไม่ได้สอนมุดิตะก็คือมุดิตะภาวนาไม่มีใช่ไหมทำไมงานตอนที่ว่ามันมีอีกแผนกหนึ่งว่าพระเจ้ายินดีต่อนิพพานพระอรหันต์ยินดีต่อนิพพานยินดีเหมือนกันแต่ยินดีนิพพานเท่านั้นที่ชายเพราะต้องการสำเร็จมรรคผลนิพพานเมื่อใครสำเร็จสาธุดีมุทิตาสาธุก็สำเร็จแล้วสาธุกมุทิตาจะได้ใช่ไหมจะได้มุทิตาต่อเป็นพระอรหันต์มุทิตาต่อมรรคผลนิพพานนี่มุทิตาต่อความดับทุกข์ So we asked that the Buddha didn't talk much about sympathetic joy and mudita. There was no mudita bhavana, meditating on mudita, joy, feeling sympathetic joy for other people. There were times when mudita was used a lot. It's like when someone arrives, because for the Buddha and Arahants, what really matters is really enlightenment. So the one occasion that they mostly express their sympathetic joy is when someone reached enlightenment. Or when the Buddha went into final nibbana, the ordinary people were crying, but then the Arahants has mudita. It's like, oh yeah, the Buddha is now free from suffering. We want to be free too, and good for him. หลวงพ่อคะอันนี้แอมมีคำถามเมื่อกี้มันนึกไม่ออกคือหลวงพ่อมีบารมีมากมายบนฟ้าเลยแต่ว่าหลวงพ่อก็มีเทวดาที่รักษาหลวงพ่อเยอะมากเลยใช่ไหมคะมากเทวดาชั้นใหญ่ๆด้วยแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าพวกเราเนี่ยปฏิบัติธรรมคือเราอยากช่วยหลวงพ่อไม่รู้ช่วยอะไรได้ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราอุทิศบุญให้กับเทวดาที่รักษาหลวงพ่อได้ไหมคะมีประโยชน์ไหมคะได้มีประโยชน์นะเทวดาใหญ่ๆก็ยังเอาเรื่องบุญเอาบุญก็ยังเอาบุญเอาอยู่เขาจะได้มีเอาบุญหมดเทวดาค่ะเขาจะได้มีพลังมากขึ้นไหมคะหลวงพ่อใช่เขามีเขาจะได้ช่วยหลวงพ่อได้มากขึ้นถูกไหมคะคือเดี๋ยวแปลตรงนี้ก่อน so since หลวงพ่อ invited the interpreter to ask the question so the interpreter came up with something so the question was หลวงพ่อ you have so much power so much power we unconceivable and what หลวงพ่อ has a lot of devas beings that protects you right and my answer was yes so we really love you and we want to help but we don't necessarily know what to do to help you in your life and would it be beneficial if we do some good things like our practice and our personal practice to dedicate the merit to your deva to the devas that are protecting you so that they can be powerful and have power to do a good job at protecting Luang Por Jamnian and he said you can แล้วถ้าเกิดว่าเราอุทิศส่วนบุญให้กับเทวดาของหลวงพ่อแล้วเป็นยังไงก็เหมือนเขาโมทนารับเหมือนกันเขาก็โมทนารับเขาก็รับนะมีประเภทเทวดาอยู่ตนหนึ่งตามช่วยหลวงพ่อตลอดไม่ว่าไปที่ไหนเรียกกุมารทองของถ้ำเสือถ้ำเสือมันบอกแม่นยำเช่นพอว่าล้อมมันผลัก
อะไรเปล่า มันก็บอกถูกแต่มันบอกในแม่มันนะข้าประทับร่างที่บอกอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่บอกในหูเอง ไม่ได้พูดกับหลวงพ่อตรง ไม่ข้าละว่าอาจารย์จะล้มที่นั่นไปญี่ปุ่นจะล้มตรงนั้นมันบอกถูกมันผลักจริงด้วยบอกถูกทุกอย่างเลย ๆ ค่ะ บอกนะกุมารทองตั้งเสือ อ๋อ ยังอยู่กันหลายคน ค่ะ แต่คนนี้ที่ตามหลวงพ่อไม่กล้าไม่ว่าไปไหน There was a lot of devas that helped Luang Por Jamnian. One of them that always been there to help wherever Luang Por Jamnian travels is called Kuman Tong from Wat Tham Sua. Kuman Tong is a vinyana of devas young, youthful, like very young, male young boy deva of some power, and he was traveled with Luang Por no matter where he was. He couldn't communicate with Luang Por Jamnian directly, but there was occasionally when he communicated through his mom, and he was able to tell very accurately where Luang Por Jamnian was about to trip and fall, and he actually pushed him back. It's like he felt that he was about to fall, and then something pushed him back. คุณเอเชื่อพ่อแม่บุญธรรมมันที่มันไปอยู่เดี๋ยวนี้ ค่ะ เขาไม่รู้เรื่องหรอก ค่ะ ไม่ใช่มียานพิเศษ อ๋อแม่คุณทำเป็นคนธรรมดา ธรรมดา เป็นผู้หญิง ผู้หญิง ชาวบ้านนี่แหละค่ะ ชาวบ้าน อ๋อแล้วเขาผ่านคุยกับแม่เขาได้เหรอคะ ข้าวร่างแม่แล้วคุยกัน อ๋อค่ะ So the reason I believe in this deva because he was able to describe very accurately in different incidents where I was in the precarious situation and needed help, and he channeled through an ordinary villager woman that was able to tell him accurately. Now มีองค์หรือถ้าเราแผ่อุทิศส่วนบุญให้เทวดาที่รักษาหลวงพ่อเขาก็ได้รับหมดกันหมด ได้ ใช่ไหม รับแต่ ค่ะแล้วเราจะช่วยได้ไหมคะมีประโยชน์ไหมคะหลวงพ่อ ก็เป็นการอุทิศอธิษฐานของเรา จะทำอะไรก็แล้วแต่มันได้ในสมอธิษฐานทั้งนั้น อธิษฐานอันนี้ส่งอธิษฐาน อธิษฐานขอได้นั่นขอเป็นนั่นขอมีนี่ อ๋อ อะไรก็ตามแรงอธิษฐาน ค่ะ ที่ว่าขอเทวดาช่วยหลวงพ่อขอเราอธิษฐาน อธิษฐาน เป็นอธิษฐาน ค่ะ ขอช่วย ค่ะ So the interpreter asked just to confirm if that's going to be beneficial to dedicate the merit to the devas that protects Luang Por Jamnian, and he said it's you can do that, and deva likes merit, and well, would it be effective? They're drilling down. Yeah, and Luang Por said it's things. It's about your adhitthana, and if your adhitthana, your intention is, adhitthana has resolved. So if your intention, you're asking devas like, oh, please help Luang Por Jamnian, the result, we should trust the result of adhitthana. If you make like strong determination, then through causes and conditions, you'll be there. แต่อธิษฐานนี้แต่ละคนก็ได้ทำได้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่เหมือนแล้วแต่บารมี แล้วแต่บารมีอีก จ้ะ ค่ะ ไม่ได้ทุกคน ค่ะ แล้วแต่บารมี แล้วต้องบารมีข นี่ นาดไหน ก็ อธิษฐาน ที่วัดเนนโยเรามาเลย ค่ะ คิดว่าเรามาก ค่ะ อะไรกันเราช่วยติดทานได้หมด ค่ะ เชื่อมาก ค่ะ ที่ได้เชื่อนั้นภิกษุณีจะตาย ค่ะ มันจะตายแล้วเขามนต์เราไปตรวจนาไม้ ค่ะ ไม่รู้จักกัน ค่ะ แล้วหลวงพ่อจำเนียนจิตสูงมันตรวจน้ำให้คนตายได้ เขาว่าอย่างนั้นเขาไปถึงตรวจน้ำให้ไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าไม่รอดแล้ว
หลวงพ่อก็พูดเล่นบ้างจริงบ้างเอายังไม่ตายหรอกเดี๋ยวกลับไปสร้างบารมีใหม่ อ้าวว่าพูดเล่นเหรอคะ พูดเล่นสร้างบารมีใหม่ยังไม่ตายก่อนเดี๋ยวกลับบ้านไปสร้างบารมี ค่ะ เกิดลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย จ้ะแต่พูดภาษาจีนนะ หลวงพ่อพูดจีนได้ ไม่มันไม่พูดจีนแต่พูด หลวงพ่อพูดไทย จ้ะ หลวงพ่อพูดไทย จ้ะ ภิกษุณีฟังภาษาไทยไม่ออกแต่ลุ ไม่ กขึ้น ออกแต่ตื่นขึ้นมาว่าหลวงพ่อองค์เนี่ยไม่อยากให้ตาย อ๋อ ดึงขาไว้แต่ตรงนั้นนะ อืม ดึงขาไม่ให้ขึ้นสวรรค์แกจะไปสวรรค์ ค่ะ เป็นก็บอกให้เราตรวจน้ ค่ะ ำแทนที่ตรวจน้ำเราไม่ได้ตรวจน้ำไปดีอะไว้มาสร้างบารมีต่อ ค่ะ ก็นับถือกันมาตลอด ค่ะ อันนั้นนานหรือยังคะหลวงพ่อกี่ปีแล้ว นานหลายปี So the interpreter asked หลวงพ่อadhitthana is adhitthana always effective and the answer is it's up to the parami of the person who does it ไม่เท่าอะไรก็ยังอธิษฐานส่งมาหลวงพ่อช่วยทุกเรื่อง ค่ะ ทุกเรื่องเลย เรื่องหมอโนมมากที่สุดเลย ค่ะ ช่วยเรื่องหมอโนมมากที่สุดเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้ So but it depends on the parami of the person who made adhitthana and what is strange is that the people in Malaysia really believe in me. They send me the request for my adhitthana for just about any problem they have. It started when I went to Malaysia and they asked me to go and bless the bhikkhuni who were about to die. And they just kind of thought that, having a monk to bless bhikkhuni who's about to pass, maybe give her, a good passing. So I went there and I just kind of joked with her, with just saying out loud, the person is in coma. She speaks Chinese, I speak Thai. I said, joke out loud, oh, it's time to get up to continue to build your parami. And after that, shortly after that, she recovered. And she told everybody that in her dream, she was about to reach heaven. And then there was a monk that looks like Ajahn Jamnian pulling her leg down. And she came back down. So ever since then, this group of people in Malaysia was so much believe in me. They just keep sending me requests to bless for, like, please make adhitthana for XYZ. This person is sick, this person has accident, please make adhitthana for us, for everything to be well. ตอนนี้บอกลูกศิษย์เรื่อยๆว่าแกไม่กลัวตายแกจะไปสวรรค์ Oh. จะไปสวรรค์แน่นอน So the bhikkhuni is now the same, several years passed, and the same bhikkhuni is now very sick again. She's in coma, in emergency, in like intensive care unit. And she told the student that she's not afraid of death. She knew she's gonna go to heaven, and they're still sending. This is an interpreter note. Since we've been here, I've got so many pictures of people from Malaysia that asking for adhitthana. Wow. Every day, a few. Every day. ตอนนี้อยู่ห้องICUไม่รู้ออกเลย ค่ะเขาบอกว่าออกมาแล้วรอบนึงกลับเข้าไปใหม่ค่ะ So the bhikkhuni now currently in ICU. She during the time we've been in the retreat, she was in ICU. She came out and she went back to ICU. ตอนนี้หมอสงสัยจะตายแล้วรอดแล้ว So the doctor was very puzzled. Like she was at the death door. How did she survive? ดอกเตอรว่าต้องตายแล้ว The doctors are all have the opinion that this case is like lost. Never. She should have done. She should have been dead. ยังครั้งนี้ไม่รอดดี But แต่ว่าอยู่ห้องICU right now we don't know what's going to happen. She's in an intensive care unit. เลยบอกเราไม่ได้ช่วยคนไม่ให้ตายช่วยไม่ได้ แต่ช่วยอยู่ต่อได้ ช่วยคนไม่ให้ตายช่วยดึงไว้ก่อน เดี๋ยวชั่วคราว I told my students I can't help people from death. They, people, everybody has to die, but I can help prolong. คือช่วยเขาเอาบารมีเขาอะไรช่วยไม่ได้หรอก นะคะ
เราอธิษฐานบารมีเราสร้างวัด3 วัดคนแรกที่สร้างวัดในมาเลยมาวัดพิสุนี ค่ะ อันนี้สงส์สร้างวัดในสงส์ช่วยคนมาทั้งหมดที่กระทำมาขอให้รอดตายทั้งนี้ก็บารมีเขาช่วยเขา ค่ะ so when I made adhitthana I actually called on her own parami because she built 3 temples in Malaysia. She was one of the very first person who built the temple, Buddhist temple in Malaysia. So the result of building temples, helping many people, so just call on her own parami. ขอหลวงพ่อพารมี อะไรจ้ะ ค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ขออธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อได้สิคะ ได้แต่จะได้แค่ไหนแล้วแต่เจ้าตัว แล้วแต่คนว่ามีจิตแน่ว บา แน่ ร ไหม มีถึงไม่ถึง ถึง ที่ ไม่ จะ ถึง ได้ อ๋อ ก็เหมือนว่าต้องให้รางวัลคน โดนเป็นแบบนั้นค่ะเหมือนเราให้รางวัล ไม่ใช่ได้ทุกคนที่ได้รางวัล อ้าวขอได้แต่ได้ไม่ได้ไม่รู้ ไม่รู้แต่ขอได้ Okay, so the interpreter had a bright idea and asked, we can then call on Luang Por's parami then. He can call on other people's parami. We can call on. We don't have to always call on our own parami, which can be helpful. And Luang Por said, yes, but whether it's going to work or not, it depends on your own parami. ขอแล้วบุญบาปของเขาอีก ค่ะ ขอแล้วแต่บุญบาปของผู้ขอ So it's up to the bunya and the karma, a good karma, bad karma of the person who asks whether you're going to be able to get it. Alan, you have questions? Yeah, so I'm always confused about this. I'm hoping I'm important clear. What's the difference between dedicating merit and sharing merit? I think in English, these are 2 English terms that means the same thing in Thai. But maybe I can ask what's the difference between dedicated merit and adhitthana? So you're saying dedicating merit and sharing merit are really the same? 2 translations of the same Thai term. Does that make sense? Or maybe you can clarify what exactly it means then, because dedicating means sounds like you're giving it away, and sharing means like you're sharing it. So is it giving it away or sharing it? Or เวลาเราอุทิศผลบุญให้กับใครเนี่ยเราให้เขาไปหมดเลย หรือว่าของเรายังมีอยู่เขาก็ได้ด้วยอย่างเงี้ย เราให้เขามันถูกแบ่งไปในตัวโดยของเรายังเท่ากันเพราะบุญไม่เหมือนของอื่นยังเท่ากัน ค่ะ เหมือนพระนาพระเจ้าเวลาพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งให้พรได้2 เม็ดก็ใครมาแบ่งไม่ได้ ค่ะ แบ่งด้วยเล่นไป แบ่งขอด้วยไม่ได้แต่ว่าคือสมมติว่าหลวงพ่อให้แบ่งบุญให้ใครหลวงพ่อยังเท่าเดิมเขาก็ได้ด้วย ก็ได้ แต่ว่าคนอื่นมาขอจากเขาไม่ได้ ไม่ได้ so the term in Thai is called แบ่งส่วนบุญหรือ sometimes called อุทิศส่วนบุญ it's the same it means that you share you can even in the fancy translation they translate dedication of merit in the more casual translation they say sharing of merit I haven't seen any other term besides offering of merit. I mean the term in Thai means the same thing which is to share share. Okay, so it's sharing. And we just asked to clarify Luang Por said when you dedicated or share merits when you อุทิศส่วนบุญ the merit that of the person who gave is still the same the receiver got it too merit is different than anything else you can give it without losing what you have but if you give the merit to the person A the person B can't come and get the merit from person A it cannot be stolen in other words ค่ะหลวงพ่อคะแล้วเทวดาที่หลวงพ่อเมื่อก่อนหลวงพ่อเคยพูดถึงธรรมวุฒินะคะท่านธรรมวุฒิเทวดายังอยู่อะค่ะ เดี๋ยวนี้
หลวงพ่อเคยบอกว่าถ้าเรามีปัญหาต้องการหลวงพ่อช่วยให้บอกท่านธรรมวุฒิ เขาจะช่วยมาเรื่องเขา เรื่องของ แต่ขอได้ก็ช่วย ขอได้ ไม่รู้ So the interpreter asked, I remember many years ago you told us to call on your devas called Dhammavut, meaning the weapon of the Dhamma. And he said, Luang Por said, the deva is still here, still around. He's still around. And the interpreter asked, can we still call on him for help? And he said, yeah, you can call on him. Whether he's gonna help or not, that's up to him. Amity. It's interesting. I hadn't thought much about this since it's not a part of my culture. But do you exhaust it by making adhitthanas? Like if you make an adhitthana, do you use it like your merit like a bank account? Like if you ask for this, you owe that. You know, like, or is it stay the same? I don't know. Good question. หลวงพ่อคะคือเขาถามว่าเวลาเราอธิษฐานนะอย่างหลวงพ่ออธิษฐานช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ช่วยคนนั้นหลวงพ่อใช้บารมีใช่ไหมคะช่วยแล้วบารมีหมดไหมคะหลวงพ่อไม่หมดนะมันไม่รู้ว่าเหมือนแบบเงินในธนาคารหรือเปล่าไม่ใช่เขาหมดบารมีไม่หมดแล้วจะได้กับคนที่เขาหลวงพ่อช่วยเขาจะได้ไม่ได้อยู่ที่เขาด้วยไหมสมมติหลวงพ่อช่วย10 คนเนี่ย10 คนได้เท่ากันไหมคะหลวงพ่อไม่เท่าหรอแล้วแต่เหตุที่จะได้ก็มีเหตุที่จะได้ไม่ใช่อะไรทุกคนถ้าแต่เขามีเหตุที่จะได้แต่ถ้าหลวงพ่อไม่ช่วยเขาก็อาจจะไม่ได้ไม่ถึงแล้วยังไงก็เหมือนกับภิกษุณีถ้าหลวงพ่อไม่ช่วยก็ตายไปแล้วแต่บารมีเขาถึงบารมีถึงจึงได้ไปช่วยถึงช่วยได้ถึงได้ไปช่วยและช่วยได้so no it doesn't deplete his parami so when you use adhitthana you call on your parami like your accumulation which is several things including merit and so you can read about 10 paramis and it doesn't deplete the parami he can keep helping however whether what's the result, the outcome, how effective it's going to be, it's going to depend on the individual people. Okay. So if Luang Por helped 10 people, 10 people came and asked for help. They asked for maybe the same thing. They might not get the same result, everybody, because it's also depending on the person, their own karma, whether they has the karma to receive it. Because like the bhikkhuni, if Luang Por Jamnian didn't help her back then, she would have been gone, dead a long time ago. But for her to have the fortune of Luang Por Jamnian come to visit and help and being able to help effectively, that's her karma. นี่หลายครั้งแล้วที่ไปโรงพยาบาลที่กินอยู่คนนี้ไม่รู้กี่ครั้งไม่ได้ให้เขาจอดแต่ว่าแกไปรอดทุกทีรอดมาทุกทีครั้งนี้ยังไม่รู้รอดไม่รอด And since then she's been in critical condition many times, sent to hospital. But so many times, subsequently she, were able to continue living. This time we don't know. I've always thought of adhitthana as something that you do with great consideration, like I adhitthana that I'm going to do this, I'm going to do that, like to really have great consideration that only ask for or only make a determination towards the things which are most important. So I don't tend to make adhitthanas for casual things, if you will, or very often. But how casual? How serious? คือหลวงพ่อคะการอธิษฐานเนี่ยหลวงพ่อช่วยอธิบายอธิษฐานหน่อยสิคะว่าคืออะไรแล้วคือควรใช้แบบไหนคือเขาสงสัยเพราะว่าเขาบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าอธิษฐานเนี่ยควรจะใช้เฉพาะกับสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยไม่แบบเขาก็เลยแบบอธิษฐานในเรื่องโน้นเรื่องนี้ได้ด้วยเหรอแล้วถ้าอธิษฐานบ่อยๆมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะหลวงพ่อได้หรือไม่ได้ได้มากได้น้อยได้ไม่ได้พระเจ้าทุกองค์อธิษฐานหมด
ขอให้ได้สำเร็จ ค่ะ so there's no harm in making adhitthana maybe too frequently is however whether you're gonna get it or not that's different Okay, so then if you make, let's say, one adhitthana versus 3, you're not like maximizing the potential of the one instead of spreading it out into 3. See, I still have to get this out of my mind, I know. Transsexual. I'm finance, I guess. That's the way my brain works. คือหลวงพ่อคะคือเขาถามว่าถ้าเกิดว่าคือเราจะอธิษฐานถ้าสมมติว่าเราอธิษฐานอย่างเดียวกับอธิษฐาน3อย่างเนี่ยมันพลังอธิษฐานเนี่ยมันจะแทนที่จะอธิษฐานอย่างเดียวพลังมันจะกระจายไปหมดหรือเปล่าคะ แล้วแต่ได้อันไหน เราจะได้อันไหน No it's not like that it's not that if you made one adhitthana you have more power on that one but it's more about what is the suitability of the thing that you ask for your own path your own karma Okay. but the Buddha all the Buddhas in the past made adhitthana Okay. to be enlightened to be the enlightened Buddha คือเขาถามมาคล้ายๆอย่างนี้ค่ะแอมช่วยถามถ้าสมมติว่าอธิษฐานเราอธิษฐานเปิดไปเนี่ยมันจะไม่ดีหรือเปล่าอย่างเช่นอธิษฐานเรื่องขอรถขอบ้านของานแล้วก็มาอธิษฐานขอแบบอธิษฐานให้ได้สำเร็จบรรลุมรรคผลนิพพานคือมันจะเป็นการเปิดไปหรือเปล่าคะ ไม่ใช่แล้วแต่อันไหนมันจะถึงก่อน อันไหนถึง อันไห ก่ น อน จะได้ไม่ใช่เปลือกเลยอันไหนจะได้อย่างเหมือนพระเจ้าสาวกอธิษฐานหมดสาวกอธิษฐานขอเป็นสาวกพระเจ้าอธิษฐานหมด แล้วการอธิษฐานเนี่ยจะให้ดีต้องทำยังไงบ้างคะหลวงพ่อถึงจะบรรลุผลนะคะ ปรารถนาต่อหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อต่อหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นสูงมากที่จะได้ so the interpreter help ask whether it's like example you might want to ask adhitthana for enlighten and then a car a house job things is that too like is that gonna be too dispersed Yeah. and no it's about which one is within your realm of possibility you're gonna get Okay. like all the Buddhas and these great disciples of the Buddha they have to make adhitthana to be there Okay. set direction and so the interpreter asks like what are aspects that would be is important or like help make adhitthana powerful and the answer is if you made adhitthana in front of the Buddha Dhamma Sangha that is most powerful มีคนหลายคนขอให้ได้สร้างบ้านได้ ค่ะ ขอหลวงพ่อได้ว่าได้สร้างบ้านได้หลวงพ่อก็เฉยๆส่วนใหญ่ ค่ะ ไม่บอกว่าได้หรือไม่ได้ ค่ะ so many people came and asked Luang Por Jamnian to help to be able to build the house successfully to have a house and I would just say nothing I was just like I wouldn't tell whether they're gonna get it or not อย่างเบื้องตั้งที่ฐานว่าหลวงพ่อให้พรได้บ้านใหม่ แต่ยังขายบ้านเก่าไม่ได้ แต่ขอให้ได้บ้านใหม่ ค่ะโยมพึ่งตั้งอธิษฐาน ไม่ได้ขอนะคะอธิษฐานกับขอไม่ได้ อธิษฐานขอเรา อ๋อค่ะ ขอหลวงพ่อให้ได้บ้านใหม่เร็วอย่างนี้ ค่ะ ไอ้เราก็คิดมันได้ยังไงวะตัวบ้านเก่ายังขายไม่ได้ ค่ะ แต่มีหวังได้เพราะผัวทำงานต่างประเทศ ค่ะ เงินนั้นให้ทำมาสร้างบ้านใหม่ ค่ะค่ะ แต่ถ้าจะสร้างบ้านใหม่ได้เสร็จไปเรียบร้อย ค่ะกี่เดือนปีไหมไม่ถึงปี สร้างบ้านใหม่ ค่ะ แต่ยังขายบ้านเก่าไม่ได้ ค่ะคือตามหลักมันต้องขายบ้านเก่าก่อน จ้ะแต่ที่เราว่าได้เพราะผัวทำงานอยู่ต่างประเทศถ้าไม่ทำงานเราไม่กล้าพูดว่าได้
อ๋อหลวงพ่อบอกเขาว่าได้ ได้แน่นอน แน่นอน สร้างไปเลยคนนั้นคนมีเงิน ค่ะ ส่งมาเลยส่งมาให้ยอยส่งมาเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อย ค่ะ มันมีเหตุอะไรที่แบบว่าได้ อ๋อ แน่นอน มันมีเหตุแต่บางคนหลวงพ่อก็ไม่สัญญาว่าได้ไม่ได้ ไม่บอกเพราะมันไม่มี Like many people ask me for a house, like for example, they want a house, many students, and I usually don't tell them whether, don't promise anything, whether they're gonna get it or not. There was one disciple in Malaysia. This lady, she is organized to cause visits, like the whole event in Malaysia. So she asked me whether she can have a new house before selling the whole house because she wants to build this new house, but it just seems like a stretch for her because she hasn't been able to sell the whole house yet. And she asked whether she can start building and make adhitthana, and I said yes, you can. And it's because I knew her husband works abroad and he sends money home. So I knew she can do it. Otherwise, I wouldn't have said it. But within less than a year, her house is finished, and they have now moved to the new house, even though the old house still hasn't sold. นี่ก็ถามเราที่หรือว่าเห็นอยู่ว่าทำไมโยมเพิ่งมาขอที่ฐานสร้างบ้านยังได้แน่นอนแล้วทำไมคนอื่นขอยังไม่ว่าแน่นอน So some people ask, why did this lady, her name is Pung, which means bee, why does she, when she come and ask adhitthana to ask you for a house, you said you give her a definite like yes, you will get it for sure. And then for other people, you didn't say it. ของมันมีเหตุต่างกันที่เขาว่าแน่นอนคนอื่นไม่มีผัวจะมาต่างประเทศ And he said, oh, because there's different causes and condition for that, for everybody. For this lady, Pung, her husband works abroad and he was able to send a lot of money home. Other people didn't have husband working abroad like her. นี่ได้แน่นอนผัวต้องส่งมาให้แน่นอน So that she has the causes and condition that her husband will send her money. ในบ้านใหม่ไม่ได้ติดตั้งแต่เงินที่ผัวส่งมาสัญญาเสร็จ So her whole new house, ก็อยาก she didn't have to borrow money from anyone. It's just the money that from her husband's work job. หลวงพ่อนิมนต์ฉันเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ นั่นดีแต่ว่าแน่นอนเอามาให้ค่ะ